lalo kung sa mga lugar na talagang medyo may doon na namamati na ang mga tugang paros-paros. Pagkatapos siyempre sa mga pag-uunan, talagang closely monitor na po yan mga tugang sa inyo pong area. Nga. Okay. Ringing lang po si Sir Manny, Manuel Damo, ano? Para po duman sa mga kababayan tapo dyan sa TV. Although kasubago nagpaabot ng information na siguro diba sa instrumento ninda, nagaro 66 kilometers ang per hour na mamati ninda duman mga tugang na kunyan na pag rapado kang paros, diba? Okay. Nawala ka mo ngaya on air. Ipo tabi, Sir Aldi. Wala kami kanina brown out, tabi. Nasa standby generator na po kami, tabi. And diretso na kita kayan. Okay? Sabi ni Mama Ans, ito, para po naman sa mga kababayan tao dito natin, sa mga may problema sa, sa kuryente, branch 2, under Washington Feeder 2, Baligang Recloser, Washington Feeder 3, under Washington Feeder 4, Baskaran Recloser, under Bitano Feeder 2, Binanuaan Recloser, under Bitano Feeder 4, sa Kabuyuan Recloser. Ayan, okay? Kanina yung, branch 3, nabanggitan na ini na Ligao Feeder 1, 2, 3, Pulanggen, Ligao Substation, NGCP Trip Off, 1:55 AM. Ini pong update na ini, pinaabot sa ni Ma'am Ann sa 2:32 in the morning. Para po din sa Bagyong Uwan. Ayan po, ayan. Ako, sinisipon tayo. Yun ang uso mo yan, mga tugang. Okay, sabi ni Rosalyn Lainesa, blessed morning, tabi. Listening po, ingat po kita nga, boss, asin mga G. Pag may bagyo ang radyo nasa pamayuhan ko po, siyempre this GB po pirme. Yan. Medyo ngay makasog naman po ang uran dito sa Santo Domingo. Medyo may doon naman po ang paros. Yan po, tabi. Iringat, tabi. Iringat, sa mga kababayan ta. Nag-warning so aleko, padidi sa L Drive, Gogon. Yan, warning yan po, didi sa, sabi ni Sir Jerry Laranya. Ayan, okay. Good morning po, sir. Sabi ni Mark Ostonal, nakatutok 24 oras po kami dito sa Bitano, Ostonal family. Makusog po ang doon kamparo sa luwas. Mag-iringat, asin magpangadji po kita kabos. Ayan po, tabi. Adi, Jen Encinas Barameda, Papa Mar, burnout po dito sa Park and Old Albay. Ipo so, gabos na mga recloser ta. Medyo nagkaigon yung problema. Okay. Ayan, si Joshua pala. Nagtisa ko sa Kasubago. Mga standby niya sa tech. Okay, sige po, tabi, mga tugang. Pinapasyaran ta na talaga duman. Tangani po na dire-diretsong makuatatulos ang satuya po na sitwasyon. Good morning kay Sherenen de los Reyes. Yun. Wala na yatang kuryente din sa Birak. I mean, sa Katanduanes, wala rin natin kuryente doon. Sana wag mawala ng signal. Yan ang pinakang importante doon. Paano tayo? Diba? Ayan. Hindi niya sa West Coast, medyo nagkusog na ang hangin, kaya nagapropalsok naman ang kuryente. Okay? Okay. Marang po sa tubig, daglangkaw. Ako dahil nabasang pangyari. Si Ming. Sabi ni Proctoso Valenzuela, good morning Sir Mar, palagi nakatutok sa Radyo DCB. Salamat po, tabi. Salamat maray. Si Mila Good, board member Mila Bal. Yan. Good evening po, monitoring to your program. The same time, bantay ka ni Bakwis kasabay sa mga kagawad, tanods, BISW, ingat po. Yan. Okay. Salamat, tabi. Prime on monitor 24/7 DCGB. Sabi po yan ni PYC Enterprises, Sir Raul Caldio. Okay. Good morning man kay Ma'am Karen Altabano. Ayan, sa mga suki natin. Suki natin ngayon po umaga. Okay? Bago lang, we will post lang for some, mapangadi lang kita kang orasyon pirata. And then I will be back. May, lang kita. Necessity ko lang, tabi. Okay, Jane, take it away muna. Oh.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras mga tugang 3:07 in the morning. Good morning po sa mga tagawantabay kan DCGB as in 97.1 OKFM para po rin sa special coverage kung yan pong pagkabanggi o kaya pagkaaga na Domingo petsa 9 na po sa bulan kan Nobyembre 2025. Yan. Good morning dyan po sa Bagakay. Good morning, Papa Mar. Makusog na tabi ang bugsok ang paros. Buda oran digdi naman po. O day naman po ngayon ng kuryente. God bless. Sabi po yan ni Joel Barameda. Ayan. Ayan po sa mga mga suki natin yan, mga tugang, mga tagabantabay kan, mga dayo po tagabantabay kan DCGB. Alright. Duman sa mga kabarangay ta. Good morning man, mga tugang sa Gabos po na mga nag-aantabay. Dyan sa Satuya po mga tugang na Facebook page as in sa YouTube channel para po duman sa mga kapatid natin mga tugang na padagos pong naglalaom yung magayon na bareta. Sabi ni Jess Tapia Sureda, watching from Birakatan Duanes, makusog na po uran digdi and hangin. Yan. Si Adi Walkaway, ingat po kamo mga albayanos. Si Manilyn Biton, prayers ngaya po. Gary Valencia, Sir Mario, good morning po. Shout out po sa mga taga-Legazpi. Ingat po tayo. Ayan. Si Lodi Kids Vibe, good morning sir, watching from Lipa City. Nakantabay sa panahon digdi kalmado pa. Yan, okay. Si Ma'am Gina Ritterly, nakantabay, keep safe po sa Gabos. Yan, sabi ni Ma'am Gina Ritterly. Alright, naman sa mga kababayan niya to, kung habang magliliwanag, yan na po ang mamamatian ta na pagduro ng krus kamparos. Pagkatapos, siyempre, yan po na mga pag-uuran. Kaya magkunyang kita magpasiguro o baguran si kaso na kang pamahawan.
Sabi ni, ano yan, Miraya, watching from Ubanso, Sugon, good morning po sa Gabos. Sana magluway na ang hangin. Yan, ingat po tabi ka mo dyan. Maria Elena Saltarin Panti, good sir. Watching from Katanduanes, pasok na pang uran pati hangin. O yan po, ano, namatay na, signal number 4 na din sila doon. Kanina pa, di ba? Okay, Ryan Joseph, good morning, watching from Texas. Yan, si Gina Rabulan, good morning po Sir March. Shout out po kay Mama Eming Rabulan. Ingat po dyan sa Pilar Sorsogon. Si Elian Alegre, ingat po kita nga amin. Ayan. Marie Clavo, good morning po Sir Mar. Ruben Belhemino, iringat po kita Gabos. Okay, siring man si Ashley Nicolodor, makusog na po ang uran, tapos hangin sa daraga, brownout naman po. Tabi, iyo po, adi. Christina Magallanes, good morning sir, Mar, watching and monitoring from Palanog, Camaligalbay. Shout out po sa mga BHW on duty dito sa Palanog Elementary School. Iringat po tabi ka mo dyan, mga minamahal na BHW. Mabuhay po kayo. Salamat sa sakripisyo. Yan. Kay Amalia Malangit, good morning po, idol, watching from San Andres, Catanduanes. Yan. Good morning. Ingat tayo dyan. Errol Barra, NSA, Valenzuela po akong ngunyan. Nagantabay sa ako sa imo, taduman sa mo, sa bagakay, delikado, na pala, number 4 na pala. Yan. John Benedict Atuli, good morning po, watching from Illinois. Ingat po Gabos, na nasa family ko, Atuli ma nito Albay. Yan, family Atuli, hama nito Albay, ingat na po tabi. Habi ni John Benedict Atuli. Kuya Joe, good morning po, Idol Mar. Magusugo na po paros Buda Uran Digdi sa Kagbulakaw sa Bagakayo. Iringat po tabi ka mo dyan ha. Mga amigo, Kuya Joe, ingat po tabi dyan ha. Bata baga may istorya ng mga baha dyan sa Kagbulakaw. Ha? Iringat tabi. Okay. Sabi ni Nobs Bandukil, good morning po sir, watching live po dito sa Legazpi Rizal. Ingat po dyan kamo, Gabos sa Malinaw, signal number 4 na po kamo dyan. Yan. Si Sara Alcantara, good morning, watching from Pilar Sorsogon. O, yung daming mga taga-tabay natin ngayong magdamag. Ha? And Gerald Briones, good morning po Sir Mar, watching from Tabaco. Joanna Bodoraya, good morning po sir, kumusta po sa Legazpi? Yan, may oran-oran na po tabi at saka may paros-paros manaliit. Okay? Turns Edit, good morning po. Ingat po ang Gabos, lalo ang family ko sa Tabaco, watching from Israel. Si John Porte, good morning po Papa Mar, John Porte po from Birac. O ingat po tabi ka mo dyan, pero namamati na po ang kusog kang paros dyan. Kim Gomez, good morning po, watching from Maslog, Albay. Grabe na po ang paros digdi. Sa Maslog, paparos na. And then si Ginger Mertz, praying for everyone's safety. Christopher Dipad, makusugon po ang hangin digdi sa Preto Diaz, Sorsogon. Yan yung mga lugar dyan sa malapit sa dagat, di ba? Jenny Belen Lasonen, good morning po Sir Mar, salamat po sa impormasyon. Mag-iringat po ang Gabos, watching from Finland. Yan, ingat din po tabi ma'am. Yan Garcia, good morning Sir Mar, watching from Legazpi. Iringat po ang Gabos. And then Maya Marabillo Apit, good morning Manoy Mario, digdi sa Bandua, Canton Sol, Kusugo na ang paros. Yan po tabi, ingat tabi ka mo dyan. Sara Alcantara, musta na po ang Legazpi po? Ayan, may oran-oran po tabi, saka may paros-paros manaliit. Marie Clavo, Sir Mar, shout out po sa mga kaiman ko dyan sa TV. Kasubago pa po ako, nakaantabay sa Indo ni Sir Henry, watching from Saudi Arabia. Okay, CJ Borbe, good morning po Sir Mario, makusugo na po ang uran, Buda, paros digdi sa Barangay Hacienda San Miguel Island, Tabaco City. Yan po ano, dyan sa Tabaco, at yung malapit sa dagat itong Isla San Miguel. Ingat po tabi ka mo dyan. Si Eric Senate Aringo, good morning po Sir Mar, was watching and tune in. Pabati San Roque, Legazpi City, Cervantes Aringo, Exiha, Malaga, and Jose Andes family. TY po, ingat po sa Gabos. Yan. Okay. Si Elian Alegre, good morning po sir, watching from Kitago, Ginubatan. Makusog na pang uran, asin paros din sa Ginubatan. Si Rolly Bazar, good morning Sir Mar. Leo Moral, good morning Boss Mar, makusog naman po digdi sa Ligaw. Yan mga reporting na tayo ng mga situation sa mga areas po ni Daddy. Emilina Castrero Ludana, good morning po Sir Mar, ingat po ang Gabos, watching from Bagumbayan, Daraga Albay. Mantang si Jo Marie Logroño Velasquez, nakantabi man po from Kabangan, Legazpi City.
Brian J. Brutas, hala. Yan. Marlon Bonita Bonete, good morning po. Watching from San Miguel Island. Makusog na po ang paros digdi asin uran. Yan po tabi adi. Namamatian na kan mga yaon po sa may parting dagat ang doon mga tugang kamparos asin kan uran. Vic Dado, good morning po sir. More update po sa Pag-asa. Kanina po na ikausap na natin baga si si Ma'am Alexis. And then si Aisa Nidea, good morning po, makusugo na po paros digdi sa First District. Malilipot. Yan, malilipot na po, makusog naman ang paros. Ingat po gabos. Maldita. Yan. Good morning, ingat po kamong gabos. Watching from Kuwait. Taga Paklas Libon Albay po ako. Yan, ingat po tabi. Good morning, Ma'am Gina Ritterly, nakaantabay. Lando Tatad, good morning, sir, watching from San Mateo, Rizal. Musta po kaya ang Catanduanes? Si Catanduanes po is under signal number 4 and lapit po sa kanila yung bagyo. Kaya pinag-ingat po ang lahat. Yan. Villarreal Roslyn de Sevilla, good morning po, Sir Mar, watching from Baras, Catanduanes. Kumusta dyan ang paros-paros sa Baras? Ayan, Claire Maria Nunez, good morning po, always watching from Ginubatan, makusog na oran, sa Kaparos Dili, keep safe everyone, God bless us, yan. Merz Azul, shout out po, digdi sa Mabinit, makusugo na ang oran, okay? So, ingat po tabi sa Mabinit, ha? So, mga salog dyan, ingatan tabi, mag-ingat tabi, ice to the ball perme, ha? Christy Bandola, good morning po, Sir Mar. Aldwin Osila Bonilla, grabe na po ang paros. Yan, tabi dyan mga tugang pamginubatan, grabe na nga ang paros kinauran. Okay? So, Lisa Vargas, Liagas Papa, good morning po. Ingay po, ang gabos, hindi po sa Pasakaw. Ilan lang po, saka ang dagat maalon, amid naghabagat po. Yung mo Good morning po. Sabi na alam sa Bienberta Banico, iringat po ang gabos, lalo ang pamilya ko dyan sa Purok 6. Angas, San Miguel, Tabaco City, watching from New Zealand. Ayan. Mga kababayan natin from abroad, mga tugang ay kaugnay natin sa DCG News Online. Nakantabay po sinda sa toya pong special broadcast para po maaraman man ang kamugtakan sa mga kababayan na diyan mo digdi nawalat nila sa Albay. Melo Defenders Beruela from Bakakay, maparuso na po digdi sa mo. Yan. Ay Sanidea, watching from Binitayan, Marilipot. Totots, good morning po sir. Kumusta po kaya sitwasyon sa Tabaco? Salamat po, iringat po Bicolandia. Ayan. James Brew, good morning sir. Makusog ng uran at paros digdi sa Ligaw. Mandang si Hotel Icor, digdi po sa Bakakay may katamtaman na pag-uran at sin pagduros ng paros. Ayan, okay. Ang daming kunyan. Mga pag-iriba tao. Good morning po sa Indo, Sir Mario. Igat po sa kuyang pamilya dyan sa Rizal. Kan Ligaspi watching from UK, England. Leopoldo Calder Jr., good morning po. From Malabog Daraga. Okay. Anig Nagnag watching from Kuwait. Okay. Jen Olikino, Diocarensa, makusog panuran, tas paro sa TV. Ayan. Villarreal, Roslyn de Sevilla, makusog na po Sir Mar, may paros uya sa Baras. Okay. Yan po tabi, makusog ng paros naman sa Baras sa Catanduanes. Good morning Sir Mar, watching po digdi sa Castilla, sa makusog na po ang paros digdi, sabi ni dito, Bananilla. Okay. John Olikino, Diocarensa, Marie Clavo, signal number 4 na po TV. Yan. Si Kuya Boy nakantabay. Barri na ang kawida. O sabi ni Villarreal Roslyn de Sevilla, makusugo ng paros dyan sa Indo. Sa ano yan? Sa Baras. Okay. Lynn V. Presbitero, morning po Sir Mar. Musta na po kaya sa partido area Sangay Kamsur, watching from Kuwait. Ingat po kamo Sir. Yan. Sarinig sa mga areas man na posibleng makaranas manin mabrubag yung panahon. Atabi Lynn, yan po na partido area. Lisel Morales Medalla, good morning po sa Gabos. Ingat po tabi, pray for more. Yan. Si Ani Dagnag, keep safe everyone. Ingat po sa pamilya ko dyan sa barangay Mauraro, watching from Kuwait. Yan, tabi. Ang sunod na update po, kan Pag-asa is mamaya pong 5 o'clock. 5 o'clock ng morning. Yan po yung sunod. Every 3 hours po silang mag-update na. Okay, Marie Clavo, Jen Olikino, Diocarensa, ingat ka mo tabi dyan. Junel Bernardino, Barakel, good morning po. Marie Grace Fabia, good morning po sa Putsan, Baras, Catanduanes, and Rizal po. Ingat po kita Gabos.
Rachel Lumibaw, Bunag, ingat po ka boss dyan, lalo na po sa pamilya ko dyan sa Anuling, Kamalig, Albay, watching from San Francisco, California po. Yan, ingat po tabi, Ma'am Rachel, Marquez Jose Marie, Marquez Jo Marie. Yan. Good morning po sir, kumusta po ang panahon dyan sa Legazpi? Watching here po sa United Arab Emirates. Please be safe everyone. Yan, may oras na po, taka may date man na paros-paros. Mikey, good morning po sir, more watching from Ireland. Ingat po sa Gabos. Yan. Si Janelle Bernardino Barakiel, keep safe everyone, makusog na uran and paros dito po sa hindi Bakakay Albay. Si Analisa Litada Malyo, Sir Mar, anong oras po ma-report ang Pag-asa? Mamaya po 5 o'clock ulit. Ano? Every 3 hours po sila nagre-report. Okay? I'm Mirizo Bracamonte. Good morning po. Watching from Dinorunan, Daraga, Albay. Rene Belenso, Makusugo na Digdi, San Miguel, Sermar from Sagurong. Yan, nagkapi na pong nagpabo sa tuya ning sitwasyon dyan po, situational dyan po sa sa Sagurong. Uy, kumusta yung mga kasama natin yan sa Kabalikat? Civicom 882 dyan po sa Kunyan, sa Tabaco. Good morning po tabi. Rene Belenzo, Makusog na digdi sa San Miguel, Sermar from Sagurong. Okay? Rico Amamyo, good morning po. Kamusta dyan sa Legazpi sitwasyon? Salamat po tabi. May oras na po tabi, saka nag-brown out na. Yan. Camila Sibiliano, mati na po ang Duros digdi sa Sentro Can Legazpi. Yan. Raquel Borse Espartero, good morning po sir. Kamusta po ang Bakakay? Watching from Kuwait. Yan. Okay, Sonny Onrubia, keep safe everyone. And let's pray Bicol Region. Yan. Si Christine Ritter, salamat sa pag-update nindo sir. Antabay kami para maka-update sa pamilya mi dyan sa Albay. Ingat mga kababayan. Maging alerto po kita watching from Liechtenstein. Ingat tabi. Yan. Nams Bandokilo Sir Mar. Dahil man po kita tamaan kang bagyo. Dito sa Legazpi nakakatakot po kaya ang tubig at hangin. Yan. Basta nakalaog po kita sa bagyo. Nakalaog kita sa bagyo. Okay? Angelica Gloria Balin, Faborial, ingat po ang Gabos. Marites Abion Antiquiara, good morning po Sir Mar, watching from Puro, ingat po ang Gabos. Raquel Borges Partero, keep safe everyone. Giovanni Bilano, Diyos maray na aga po. Ingat tabi sa Indo, Gabos dyan, lalo sa Kuyang Magurang sa Tanagan, Kabalig. Yan. So, EDRMC nagpatanid na. Manungod sa signal number 4. Ayan, posible makamati ngayon ng mga magusog pa sa laog din 12 oras. Yan. Diyos maray na aga po, sabi ni Giovanni Bilano, ingat tabi sa Indogabos dyan sa Sakuyang Magurang sa Tanagan, Bakakay Albay, family Bilano, watching from Quezon City. Ayan, kumusta po panahon sa Legazpi, watching from Saudi, may oran-oran na po, brown out, saka may paros-paros naman. Salvi Orayo Daria, good morning po, mauran asin maparos-paros naman po dito sa nito. Ingat po ang Gabos, sana dahil po magkusog pa ining na mamatian ta. Okay? Boyit Sarsuela, morning po Sir Mar. So, nag-evacuate digdi sa DCOMC, Salvacion Daraga, nag-aimati sa imo tabi. O salamatan mo tabi, o iringat ka mo dyan ha, iringat sana. Judy Ann Pialago Camano, iringat po sa pamilya ko sa TV, Buda sa Gabos na mga taga-Albay. Pangadji, sana po day kita, sana po kita, day ako nang iturog din sa Dubai. Yan po tabi. Raisan Nieva Bilarde, good morning po. Makusugo na po uran at paros. Keep safe po sa ngamin watching from Rinconada. Yan po tabi adi. Yung mga lugar talagang yan ng kunyan. Dadalaganan, aagihan ang mga areas mo yan. And dahil sa hiwas po kang bagyo, talagang makakamati po mga tugamaskin ay kasintrohon. Julius Gregorio Basquilos, good morning po. Makusog na po ang hangin po didi sa upland area ng Ginubatan. Yan. Bicolanong Urago nini. Good morning sir, watching from Hong Kong. Kumusta na po ang panahon dyan sa San Vicente Tabaco? Ingat po ang family ko asin sa Gabos pong Albayano. Thanks po. May uran na po, tsaka may kusog ng paros naman po sa lugar. Jen Octavo, good morning Sir Mar. Makusog, malakas pa rin ang ulan at tangin dito sa Ginubatan Albay. Blackout na po, wala na ilaw. Opo, tabi. John Benedict Atuli, kumusta tabi ang nito Albay? Yun po tabi. May paros-paros naman da po duman. Tsaka may uran-uran man. Neri Valderrama Espinola, keep safe everyone watching from Saudi Arabia. John Manuel, good morning po Sir Mar, watching from Bascaran, Darag Albay. Brownout na po dito. Keep safe po sa lahat. Grabe nervyos ng mama ko po sa bagyo. Hope malusaw na lang ang bagyo. Makusog na din paros din oran yan. Basta niya ako mo sa laog kanarong nindo.
hanap ka mo ng safe po na lugar dyan. Okay? Okay? And then, yan, tama, mag-pray. And then, mag-antabay po sa DCGB. Jonas Pineda Esquilon, good morning po, sir. Keep safe po dyan sa mga taga-Legazpi watching from Quezon City. Watching from QC. Yan. Kristan, malakas dito sa Masbate. Sa Masbate rin ha. May paros din ha. Raquel Borges Espartero, Rochelle Vitores, Nedjon Alol, good morning Papa Mark, keep safe digdi po sa Isabela. Yan. Richie Bradesina Alsagagi, praying Albayanos, good morning sa Cabo. Salamat Sir Mar sa serbisyo. Salamat din po. Brian Marcaida, watching from Barangay Manggawas, Albay. Kevin Pirillo Mamaril, makusog na paros din sa Daraga Market site and burnout naman. Okay? Good morning po. Shout out tropa ko sa Bakakay Albay from Masbate. Ingat pa di. Sabi ni Chris Tran. George Bermas, good morning po Sir Mar. Makusog na ang rapado kang paros digdiman sa Imperial Court of Division, Sentro kan Legazpi. Paros-paros maglos ko ani dyan ka na nagparipuripo man. Ngayon. Connie Love, good morning po sir, watching from Bahrain. Ayan, si Syra Chowa, sa Eriga po, kumusta lagay? Yan po tabi. Ang mga areas po na yan, mga tugang is, nasa Typhoon Patman, no? Jay Estacio, good sir, good morning sir Mar, makusog na ang paros dito sa Kabangan, Tabaco City. Ingat po kita boss, okay? Nelly Rojas, good morning Sir Mark. Kumusta po sa Sorsogon watching from Virginia, USA? Yan. Michelle Jona, good morning po. Nagdadanggog po kami dito sa Katumag, Ginubatan. Jerica Riquerque Torres, good evening po sir. Watching update ko po sa Calabanga kasi wala po ako sa Pinas. Kumusta po sa Bicol? Ang Bicol po is binabantaan yan, nasa pagbabanta ng malakas na bagyong si Uwan, no? Malaki po yung diametro ng bagyo at malaki ng radius ng bagyo, kaya yan po, pinag-iingat po ang lahat at posibleng makaranas po ng malabagyong panahon ng Bicol region. Okay? Rolly Bazar, Los Centales, please pray and keep safe everyone. Maulan na maparos na po digdi sa Barangay Puro. Yan. Celine Blanche Bullente Garate, morning po, watching from Kamsur. Malakas po hangin dito. So yan po tabi, na mamatian na kang mga kababayan ta ang epekto mga tugang kan bagyo. And then hanggang mamaya pa yan, mga tugang na mga 8 or 9 in the morning. And then yung pag-uuran hanggang mamayang hapon pa, sabi po ni Melvin. Okay? Emeline Lagas, Francisco, good morning Sir Mar at sa Gabos. Makusog na din po sa Ginubatan Albay. Doble ingat po kita Gabos. Palagos po kitang magdasal. Burn out po digdi. God bless all. Yan. Arvin Miliano, anong signal na po sa Legazpi Albay? Ang Legazpi po is under signal number 3. Ayan. Audap Famante Yerik, musta po panahon, watching from Oman. Yan, may uran na po tabi sa may paros-paros sa halos sa kadakla sa probinsya po kan Albay. I mean kang Kabikolan. Okay? Makusog naman po ang paros na sinuran digdi sa Dinapa Castilla. Keep safe po ang Gabos. Nakantabay po kami. Sabi yan ni Jonah Liagas. Yan. Giselle Bronxame, anong signal na po ang norte po? Yan, yung Cam Norte, parts of Cam Norte ay signal number 4. No? The rest, signal number 3. Okay? Ayuhan, good morning. Sana po mabasa nindo wala na kuryente sa Tabaco City. Pa-update po, salamat. Opo, nagparalsok lang po sa mga kuryente dyan sa 1st District and maging sa 3rd and 2nd District yung palsok. Maski kami po, wala na po kaming kuryente from Aleco. Naka-standby power po kami, naka-generator po, tabi kita. Okay? Aljaine, morning sir, watching from Piduran. Ramdam po ang makusog na paros. Didi, ingat po sa Gabos. Yan. Michelle Leona, good morning po, watching from Katumag. Yabi Salcedo, praying for all Albayanos watching from Kuwait. May the Lord keep you all safe. Lalo na po sa family ko sa Legazpi. Yan. Ang daming mga, tagabangan-tabay natin sa chat box ta. Hailem, keep safe po ang Gabos dyan, watching from Israel. Greg Bermas Almeida, maray na agatabi sir, nakasubaybay ako digdi sa Belgium. Kumusta mga Ligaspeño, mag-iringat sa Gabos. Yan. Syra Chowa,
Morning po. Kumusta naman po mga kasamaan ko sa BH na sila Ate Daryl Melit at Mitch na always prayers. Sa Iriga, always safe everyone. Salamat po. Yan. Sarah Jane Pregate, anong signal na po ang Katanduanes? Katanduanes under signal number 4 Tabi, Sarah. Darly Samarillo Hirona, good morning sir. Watching from Saudi. Kumusta po ang Leyte? Pete Roderick, good morning po. Ingat po kita. Gabos, lalo na sa pamilya ko dyan sa Bautista, Hubilyar. Magpangadji po kita. Ayan. Rene Boy Buragay, sir, good morning. Status po ng latest signal sa tabako from Saipan. Thanks po. Ang tabako is under signal number 4 po, Tabi. Okay? Maria Cristina Malvar, good morning po, sir. Watching from Dalaga. Keep safe sa to, Gabos. Makasong na po ang Paros Budauran. Sana Gabos po kita. Nasa marhay na kamugtakan. Salamat niya po. Ayan. Michelle D.S. Makapagong. Good morning po. Watching from Kuwait. Update po sa Aklan. Ayan. Tingnan natin yung Aklan. And then Barcelona, mag-pray po kita, Gabos, na wag mag-landfall o mag-landfall sa kalupaan. Ingat, Gabos, from Kuwait. Okay? Roxanne Prieto Abiera, good morning po everyone. Maparos asin maoran digdi po sa biga. Ingat po kita, asin magpangadji po kita. Okay? Fonky Esquivel, keep safe mga taga-Legazpi, watching from Korea. Yan. Princess Alaysa Noble Taduran, good morning po. Nagupo na po magkusog ang hangin sa Diring Kunada. Yan. Joseph, baka pwede man po mag-play ng Orasyon Pirata. Every hour po, Tabi, nag-play tayo. Okay? Alin Alin Ribasnono, good morning po sir, update po sa Bagyong Uwan. Yan, okay? Maya-maya po 5 o'clock, mag-update po tayo, and then ang pinakalit sa atin kanina, naibigay na po ng 2 o'clock, okay? Signal number 4 ang Catanduanes, and then some eastern part, ay kan Cab Norte, kan Camsur, asin kang Albay, apera sa Santo Domingo. Okay, and the rest, signal number 3, dyan po sa tuyang pong lugar. Okay, sabi ni Romnick Andes, good morning po, watching from Libon Albay, malakas na po hangin dito, ingat po lahat. Angelica Cabarli, keep safe po everyone, manalangin lang po kita, iyan ang pangunahin Tangsan Data, watching from Dubai, United Arab Emirates. Kuy Bartillo, good morning po sir, nag-landfall na po ba ang bagyo? Hindi pa po, Tabi. Hindi pa. Marivic Albao, morning sir, grabe na paros digdi sa Sagurong, San Miguel, Tabaco City. Yan po talaga, duman ang makusog na, mati na duman sa isla. Okay? Ingat po Tabi kamo dyan. Nelson Albay, 30 ka Junior, good morning po sir, na mamatian na ang kusog ang paros digdi sa Taisan. Ingat po ang Gabos. Okay? And then, Micaela Peralta, good morning sir, may daog po talaga. Kami ganyan na pipilit talaga, opening Panaman. Ako, yan. Caterloo, amen. Kumusta po ang Catanduanes? Wala po ako balita. Yan, signal number 4, Tabi ang Catanduanes, and then mamatay na po diwan ang mga kusog ng mga paros, Tabi. Si Jing Aguirre Bolivar, Santo Domingo Albay. Yan, signal number 3. Yan, Michelle Leona, morning po sir, makusog na po ang paros, tas oran. Ano ito? Anong signal na po ba kita? Anong signal na kita? Yan, pagdigdi sa Legazpi, signal number 3. And then, Santo Domingo, signal number 3. Yung pong, ano yan, Tabaco, Atiwi, Tabaco, Malinaw, hanggang Malilipo, hanggang Bakakay, Tabi, signal number 4. Okay? John Aragas, kumusta po sa mga nito? Anong signal na po sa Inda? Ingat po kamo Gabos, lalo na mga tugang, kasi naman ako dyan sa Malumbago, mga nito, Madrigaleos family, ingat po kamo dyan. Signal number 3, ang mga nito. Okay? Jing Aguirre Bolivar, Santo Domingo Albay, May Leron, watching from Bahrain, keep safe Bicolanos, especially my hometown Legazpi. Okay po Tabi. And then Richky Carullo, Legisiana, watching from San Juan, Batangas, kumusta na po dyan sa Albay. Okay. May pinadarang ano yan, Sir Aldi, sana ba yun? Okay. Ano ba to? Si Makusugon po dito sa 3rd District, Papamar, may doon na pati ang paros. Mga 60 to 100 kilometers na po ini. Sabi po ni 1933. Ayan, okay? Okay, makusog na po ang paros dyan po sa 3rd District. Okay? And then si Claire Magdaraog,
Good morning po sa Indo at sa mga taga-Piodoran sa mong Mayor Arandia. Please po, safe sa Indo. Sir, gabos lalo na po sa mga pamilya ko dyan sa Piodoran, Daraga at Ligaw. Watching po digdi sa Riyadh, Saudi Arabia. Si Annalisa Bragais, good morning po, watching from Saudi. Nancy Martinez pa rin aga po, sir. Nakantabay po ako digdi sa Kuwait. Ingat po ang gabos na Bicolano. Eddie Haji, good morning, Sir Mar. Padom Sirano, good morning everyone, ingat everyone. Cathy Borgios Nabor, good morning po, watching from Saudi Arabia. Si Bicolandia, lalo na po ang family ko sa Malinaw and Tabaco. Okay, Joan Villaperte Mibato, good morning po. Makusugong po ang paros sa Kauran, digdi po sa Balatan. Okay, iringat po tabi kamo dyan. Dice Teston Bonilo, give safe po sa Gabos. Ete Dan Reb Nunez, watching from Bunga, Legazpi City. Makusog na po ang paros, digdi ang paros tas oran, ingat po ang Gabos. Okay, Sali Magdaong, Marinaaga po, sir, brown out na dito sa Kimantong. Iyo po tabi, dakulan ng mga naglugar nag-brown out na. Hob Kite Gonzales, watching from Cavite. Knowles Bandokilo, Sir Mar, anong oras po matama ang bagyo digdi sa Tuya sa Legazpi? Di man po matama. Di man kita direktang tatamaan, pero may epekto po yan sa Tuya. May iwasan po kaya sa bagyo, nakulaon. Okay? Len Dalbenermosa, Hermoso update po sa Kamsur. Yan po. Sa Kamsur ay patakot po kang bagyo na si Uwang, and then may nagkapira pong lugar duman, partikular na sa eastern side na nasa signal number 4 na po tabi. Nakakamati na sinaling maraut-raut na panahon duman. Okay? Blake Trafalgar, morning po Idol Mar. Saan po malandfall ang bagyo? Yan. Dayman anpigya tutumbok baga, it's either Aurora or Northern Luzon, I think Isabela, no? Pero pwedeng dumukot digdi sa may partikan northeastern portion ng Catanduanes. So may parting dagat tuman sa taas. Ano yan po ang mga pinagsasabi, mga tugang naman sa forecast ng Pag-asa. Okay, sabi ni Paulo Agripa Butin, good morning, watching from Sariaya, on the way going to Daet. Yan. Turns Edit, salamat po sa inyong serbisyo, sir, sa mga Bicolano, God bless po. Mylen Basco Bigata, ingat po ang Gabos, watching from Bakakay. Michelle Leona, bata po, dispiras na po, didisamon, may bagyo pa, nakanda na suurig na bubunuon. Pala ka, isaray mo na muna, boss. Rodski, isaray mo na muna. May maratot ang panahon. Emerick Albert Lorejo Amarles, good morning, Idol Mar, watching from Mayon, Daraga, Albay. Tanggal na po ang atip ko sa kusina, nilayog na ng paros, malang kusog. Pangyari, nilayog sa kusina ni Emerick. Calix Tobombita, good morning po, makusugo na po ang paros sa Malilipot, Albay, nagtatanog bati. Yan, okay. Rolski Garanya, kumusta po lugar niyo po ngayon? Okay. Jen Sarsa Dino, good morning everyone. Keep safe everyone. Watching from anong bandila ba ito? Di ko kailang bandila ito eh. Edwin Ayuan sa Tabaco po, pa-update. Ang Tabaco is under signal number 4 po tayo. Ano? May mga pag-uuran po at saka pag-kuros maning paros po duman. Miss D. Arizapa, may paros na po namutan di sa Albay. Ilingat po yung taga-boss. Gladys Rodriguez, good morning po sir. Grabe na po baha. Di sa Kawit Kasiguran Sorsogon, makusugo na ang hangin, di po anong oras landfall po ng bagyo. Yan po, tabi. Restrelores, sir, ano po ang signal sa UWAS po, sir? Rest of Albay is signal number 3. Ayan. Rolski Garanya, ingat po nasa north ng Bicol kasi signal number 4 po kamo dyan. Yan. Estrella Alip Pahara, good morning sir, from Ginubatan. And then si Miss D. Arizapa, di pa nagalandfall si Juan, pero ang paros duro na gusto na. Yan po tabi, okay? Jocelyn Inobejas, watching from Barangay Bacalaya. George Bermas, good morning mga taga Ginubatan, lalo dyan sa Mauraro Praise Assembly. Ginubatan family, padagos po kita sa mga G sa proteksyon sa tuyang kagurang ng Diyos. Ingatan man tabi, kamo Sir Mar, God bless po tabi. Salamat. Si Sir Buboy San Pablo is also watching.
Calixto Bombita, iatog na ang mga pagabat sa buhay niya to. Pangyari. Auda Fermante, Yerks, Sir Mustafa ang uwas. Yan po tabi. May mga oran-oran naman na po duman tabi. Okay? Lorraine Joy Duran, bundad sa tabako po. Yan, tabako is signal number 4 tabi. Okay? Rinley Rai, good morning po sir. Digdo po Santo Domingo, makusugo naman ng paros. Pa-shoutout naman po. Salamat po tabi. Okay? Charlene B. Ahero, hello po. Saya na po sa Bagyo. Yung Bagyo po niya sa may itaas kang Katanduanes tabi. Okay? Jolan Lopez, watching from Donsol sir. Francie Saragay po. Yan. Saragay is pigapatakot man po yung kang Bagyo. Auda Fermante, year kept safe po lalo po sa family ko sa Busak, Uwas, Albay. Josie Abinir, ano oras po ang landfall? Yan. Ang landfall is expected naman sa mamayang gabi, di ba? Sa Isabela or Aurora. Pero magilid po siya digdi sa may party kang Catanduanes, pero hindi naman siya magla-landfall doon, ha? Okay. Maagi lang yung wall, okay? And then good morning, Yan Rodriguez Baleda, good morning po. Kamusta po ang Santo Domingo? Watching from Dubuhudoha. Nasa yan ang Santo Domingo is under signal number 3. Okay? Mercy Rano watching po dito sa Barangay Arimbay. Makusog naman po ang paros sa Sinukol dito sa coastal area kan Arimbay. Keep safe po gabos. Day mangi turog tabantay sa arong. Keep safe man sa gabos na nagadangog sa evacuation center dyan sa NEDA Region 5. Salamat po. Calixto Bombita, tarakdagan na ngayon sulumbod ko. Pangyari, makusog na. Blake Trafalgar, thanks Idol Mar. Ingat na lang lahat. Pati sa mga kasamahan mo, ingat po kayo. Lalo sa idol kong si Jim na salita. Thanks Idol Mar. Ingat po tabi. Luis Cesar Dadjak, mag-iringat po gabos. Miles Summer Brad is also watching from Pilar. Sher Marie Cañada, Canyolin, Mauranon, Maparuson Didi sa Malinaw. Rodski Garanya, 370 km po from Villa Catanduanes. Ang layo ng bagyo. Malayo ang bagyo, pero malaki po yung malaki yung radius niya, 800 kilometers. So kahit malayo ka diyan, nasa pasok ka sa loob ng bagyo, makakaranas ka po diyan ng malalakas na mga hangin at mga pag-uulan. Okay? Good morning atol, Mauran Mandigdim, Maparusman. Sabi sa diyan po sa Pilar, sabi ni Miles. Oden Baleram Perez, good morning Papa Mar. Iyo na ini ang paros na matianta. Mata, kung ang paros dyan sa Indo? Balita mo sa ingat po gabos. TV signal number 4 tabi. Yan. Calixto Bombita, talagang sinarama na nga bagyong uwan ang agi niya. Iyo po tabi na kulaon ng Kaya inisipin ko pa tanid baga ang pag-asa. Na mag-baltayin din, iringat kita kaya pinag-evacuar sa mga dapat i-evacuar. Amador Bamundi watching from Kumadkad Castilla, Sorsogon. Levi Cesar Raro Ragas watching from Queensland, Australia. Please keep safe po sa lahat, lalo na sa mga taga-Uwas, Albay. Cecil Marquez from Ligao City, malakas na ulan dito. Yan po tabi adi. Duman sa mga kababayan ta. Padagos pang paabot ng mga impormasyones sa pagi po kan sa tuya po na Facebook page. Beverly Vergara, Samson Moray na aga po, kamusta po ang bagyo digdi po sa Albay, watching from Manawan, Kamalig. Yan. Loy Bu, makusugo na po ang paros kang kataning koser. Ayun, keep shipping agabos watching from Saudi Arimbahi. Mitch Armstrong says, RCS, good morning. Sampang una magla-landfall, grabe na po ang paros sa Kauran Didi, watching from Magaraw, Kamsur. Yan po tabi. Hindi pa nagla-landfall ang ang bagyo. Okay? Roel Escobar, watching po dito sa Adelaide. Ingat po dyan sa father-in-law ko, Nicolas Bueno, sa Sagpon Daraga, Albay, asin sa pamilya ko sa Hubad, Sorsogon. Nelky watching from Birac, Catanduanes. Kumusta David dyan, Nel, ang sitwasyon sa Birac? Rolando A. Leon, Papa Mar, good morning dito sa Pasay, Mayo, Pauran. Albert Matutina, watching Pedro Albay. Edna Lorena Custodio, good morning, Albay from Kuwait. Iringat po tabi sa Gabos. Yan, yan po tabi. Yung mga dami nating mga texters at nagpaabot mo ng impormasyon, mga tugang sa sa DCGB News Online Facebook page. Okay?
More power to you on this GB. Ano yan? Pangga. More power, Mar. Sabi po, ni 8770. Okay? Good morning, Papa Mar. Nagluya sa Bagyo. Nagluya. Hay na si Juan. Si Juan Kaswago na alas 2. Base sa report kang Pag-asa is yaon po duman sa may Birak, no? 370 kilometers east of Birak. Okay. And ano ba to? Sa mga kababayan na po natin, si Jayo Paxpad, good morning Sir Mar. Genevieve Dobnino, good morning po, watching from Balogo, Sorsogon. Mario Argote, shout out po sir, watching from San Rafael, Pilar, Sorsogon. Iringat po ang gabos. Ben Consejo Sara, kumusta po ang sitwasyon sa Tabaco City? Yan po, tabi adi sa mga kababayan ta, dyan po sa area na yan, talagang kunyan, padagos po ang pag-aram ka mga kababayan ta kung kumusta naman. Okay? Talaga pong ininaso pigobantayan ta. Tama man, so sabi kang Pag-asa, ngunyan ngayon na maaga hanggang sa aga, mamamatian ta na ngaya ang ano yan, ang pamati ni ano yan, ni Juan. And then dahil nga sa mahiwas yan, talagang dakol po ang masasakop ng mga lugar. Pero sa mga pinakaharani, yung po sa pigdideklarar mga tugon na nasa signal number 4, di ba? Kaya magkunyang kita mag-alabar sa Diyos, sana matunaw na. Pero garo na ipang mangyayaring pagtunaw, di ba? Ang makaira ka niso tatamaan sa wall, yung nasa lanob, kang bagyo. Hindi sa mata, kundi yung sa lanob. Kaya dyan ang mga makusog na paros budauran, no? Kaya nga ni ano yan, sana nga yan umitaas pa na rumayo sa Bicol, di ba? Rumayo sa Catanduanes, di ba? Maski nasa wall ka lang nito, ay kung pirang oras kang kurok-kusong ka mga 2 to 3 hours da, kurok-kusong ka na arugan sige da ang paros, nako, may problema tayo dyan, no? Kaya ingat po, and mga J, sana umitaas pa, sana walang maka-apekto na, mawara na sa amihan duman sa may Japan. Tanganing dumiretso na siya, magrayo siya dahil sa mag-ugsob. Kapag minaugsob yan, talaga minarani ng kundiin sa Bicol region, talagang medyo nakaging problema kita dyan. Okay? Genevieve Dobdino, good morning po, watching from Balugo. Ayan. Si Rosel Rodriguez, good morning po. Kuya Mar, nagdadago po kami sa imo dito sa Rawis. May chance pa po ba na tumaas pa siya? Sana po. Yan. Sana nga. Pero as of kasuba ko po, dai naning kunyan. Dai pa po ning kasiguruhan kung tumaas pa siya. Basta ang dalagan niya, ano yan, pasisiring po duman mga tugang sa ang dalagan mga tugang ng Bagyo na si Juan is northwestward. Yan. West-northwestward. Yan. Weste-norte-weste. Yan. Ngayon, dalagan niya. Risa Carizo, good morning, sir. Iringat po kita, kabos, always. Yan, okay? And then, Nobs Banduquillo, Sir Mar, magkapi po kita day na nangaturoga dito po kaya ako sa Bagyo ta kang riming sa tugang ko bula sa pamangking ko na tulo natahuban kang daga sa laog kang harong gawas po kadan Sir Mar. Ay, wag naman sana, no? Okay, nabali sa Jackie Lou, good morning po sir. Victor Olanyo Sr., good morning po Sir Mar. Shout out kay Mamay Elsa, iringat kita ka boss. Hana Balagtas Cornit, Asib, good morning. From Malilipot Albay, makusog na po ingay ang gabos. Yan, okay? Prayer po, tabi. Sabi niya, ang gabos niya, prayer. Okay? So yan po, tabi, mga kabayan, ang sa tuya po na mga dagdag mga impormasyones, Mario Agnote, pa-shoutout po kay Aldrin Irona, nakaantabay po sa indong programa, sir, watching from San Rafael, Pilar, Sorsogon. Okay? So yan, tabi, mga kabayan, ang dami nating mga ano yan, taga pagantabay na nagpapaabot po ng mga mensahe.
And kadakot po nakaantabay sa tuya mga tugang sa DCGB News Online Facebook page. Ngunyan po na pagkaagang ini. Okay? Ang bilis-bilis ng oras, madali na mag alas 4 pa lang. 10 minutes mga tugang before 4 o'clock in the morning. Okay? Pag alas 4 si Papa P ang makakasama ninyo hanggang alas 6 ng umaga. And then susunod ni Bip Henry, and then after Bip Henry, ako naman ang susunod. Tatlo kaming palit-palitan dito para po antabayan na po ining bagyo. Mag-antabay kami hanggang sa lumayas po ining bagyong ini. Antabayan na po ini, luway-luwayan na lang. And then po ang naging commitment ni mga tugang, hindi po sa DCGB, and diyan po ang pinagwalat sa muya na ligasiya, asin po vision ni Sir George, mga tugang na in times of crisis, we go out, we broadcast, and we keep the people informed kung ano po mga sitwasyones na, and then we help as much as we can. Okay? Salve Cao, good morning po Sir Mar, nagsisiwik na po ang paro sa tabako. Yung kununon mo. Leonard Tacorda, watching from Europe, gano tabay para sa Catanduanes. Yan. Gaano ka tabay para sa Catanduanes. Iringat po gabos. God bless Bicol watching from Qatar. Nabales Jackie Lu. Mga di po kita iringat ang gabos from Pili, Camarines Sur. Yan po tabi. Adi, naman sa mga kababayan natin na mga padagos pong nag-antabay sa DCGB News Online Facebook page at DCGB YouTube channel. Asin po sa tuloy pong mga kababayan na nag-antabay o magbarakal ng pandesal. Ay, garo na yung unya na. Ano na, may bakery ko yan. Ay, naku, sinisipon na si Papa Mar. Inuwanta naman kay green tea with calamansi. Masarap palang ganda pala yun, ano. Marirahay pa lang talagang pagmating ang nagka-green tea ka. Pero inirigdaan ko din sa supakasubago. Naka-inlip ang kita ning nagkapirang oras. Adi. Okay, so diretso naman kita. Tugang, yan po nagang siwik niya ang paro sa Makakay. Pati sa Makakay, nagang siwik naman ang paro sa Makakay. Iringat po tabi, kamo dyan mga kababayan natin. Most especially, dyan mo sa Costales na area. Sa First District, sa Camsur, and then Cam Norte. Di ba? And then, so mga kababayan po nyato na karani sa dagat at may doon po ang paros, garo man sa nanso kinagamong tubig na sa planggana na may kinagka sa ibabaw na minasupay, di ba? Arong nang ka na mangyari, lalo kung high tide pagkatapos duduunan pa mga tugang ang kusog kang paros, di talagang masupay. May nagkapira po ng mga lugar na managkunya, naglangkaw na po sa tubig hali sa dagat. Iringat sa na po tabi. Okay? Sabi ni Kem Nati Creyo, iringat po kita kabos ng mga Bicolano watching from St. Mary's Catholic Church sa Dubai. Leonard Tacorda, morning po dyan sa inyo sa Bicol from Europe. Gaantabay sa balita para sa Catanduanes po tabi. Yan, okay? Nagantabay sila sa Dubai. And then, good morning po sir. Sabi ni Merly Bobis Dable, iringat kita kabos, lalong-lalo na sa mga pamilya ko sa Tabaco, watching from Kuwait. Daming taga-tabay natin na nasa overseas. And ayan po, tanganing maaraman din sa sitwasyon man sa mga kababayan nato dito po sa sa probinsya kan Albay, sa Ansin sa Bicol region. Ayan, good morning po Sir Mar, makusog na po ang paros tigli sa Pilar Sorsogon. Wala na po sa bubong nila Aldrin ni Rona. Brown out naman po digdi sa San Rafael, Pilar Sorsogon. Iringat po ang gabos ko. May mga rinalayog ng mga bubong. Kumusta kaya duman sa mo? Mga rinalayog na sa mga bubong ko dumaan. Franz, good morning. Po ang ragay po ba may signal na? Ang ragay ngayon may signal na. Yan po tabi ang apot niya yung yan, kababayan natin na si France. Tingnan natin ragay. Nangyari saan ba yung maluyan ang mata ni Papa Mar talaga? Kay po na ning operaran. Sangay, kalabang nga tinambak si Roma, presentasyon. Ayan, wala siya sa signal number 4 yung ragay. Maring dito siya sa signal number 3. Ayan.
Okay, eastern portion of Cavite, Cam Norte, rest of Cam Norte, rest of Camarines Sur. Yan po. Yan, may signal number 3. Yan po parte ng Ragay. Okay, ano ba to? Oy, si Papa Rex, Bien Bolima kan okay, FM Sorsogon nakantabay. Pangyari. Kumusta niyan Papa Rex? Ang satuya po na paros-paros diyan. Kumusta ang kamutang pa noon sa Sorsogon City? Okay. Eve Ene, good morning po watching from Kuwait. Ingat po kamo diyan ng amin. Jessica Solya Sadja, good morning po. Saya na po si Bagyong Uwan. Yan. Mamaya pa malalaman natin yan. At alas 5 mapalas po sindaning latest from Pag-asa. Tanya po sa tayo kanina pang alas 2 po yan. Medyo may nag-abanti na. Okay. Jessica Zulya Sadja. Yan. Good morning. Liam Pabia. Good morning po. Makusog na po dito sa Masbate City. Marcy Borsi dito po San Fernando. Grabe na po ang duros. Yan. Maricela Salita. Good morning po Sir Mar. Ano po update sa Bagyo po? Ayan. Signal number 3 ang Resto Balbay. Sa mga naampo naman sa First District, Peracan Santo Domingo, nasa signal number 4. And then so eastern part kang Cam Norte and eastern part kang Cam Sur, signal number 4 man po tabi yan. Jomel Marticio, Sir Mar, anong oras po mamamatayan ang Bagyo? Signal number 4 na po kayang Albay. Salamat po. Yung signal number po, duman lang po sa may Partikan First District hanggang sa Malilian sa Bakakay, no? Yung the rest, signal number 3 po tabi ang Albay. Okay? Namamati na, duros-duros na po tabi sa nagkapirang lugar. Okay? Rayma Alarte, Sidenyo, makusog ng duros. Yan. Mark Angelo Kapitin, good morning sir. Pagad po update kang kamugtakan sa Malinaw. Watching from Cavite. Yan ang Malinaw is under signal number 4 tabi. Mga paros-paros tama na duman as in mga pag-uuran po tabi. Evergreen Belnuta, good morning po sir. Be safe everyone watching from Matagbag, Tabaco City. Allen Alton de los Reyes Labiles, ingat kamo sa Rinconada District Camsul. Signal number 4 and relatives me sa Legazpi City, nagantabay dito sa Zamboanga City. Mary Jane Baldon, good morning po. Medyo makusog na po ang paros digdi. Brown out na po from Pulike. Yan, Maria Buen, watching from Santo Domingo. Ingat po tabi mo dyan, mga health workers natin, ha? Ingat ka mo dyan. Cherry Carborja, good morning po Sir Mark. Keep safe everyone. Mary Chris Bariso, Idalia, hello tabi. Keep safe everyone. Isay, Lisitibo, Alicia, anong signal na po ang Albay, sir? Yan. Ang kadakalangan Albay is number 3. Pero yung nasa eastern part, Peracan Santo Domingo, pasiring duman po sa Bakakay, hanggang duman po sa Tiwi, nakasignal number 4 po sinda. Okay? Ian Verando Litera, good morning sir. Ano po ang update sa Bagyo from Sorsogon City? Maya-maya po, hintayin natin yung bagong update ng Pag-asa. Watching from London, iringat po mga taga Bicol noon, sabi po ni Evelyn Bulacao. Jenny Belen Liasonen, good morning po Sir Mar. Musta po ang sitwasyon sa Malilipot? Watching from Finland. Janice Daet, morning Sir Mar. Watching from Legazpi. Ibang lugar, brown out naman po. Keep safe po sa gabos. Okay? So, pasensya na po ha. Yung iba, di natin mababasa at ako ibang paalam na. Paalam na po ako. Abangan po nyo si Pio Fernandez sa mga sunod po na slot. 4 o'clock hanggang 6 o'clock po siya. Para po sa padagos po niya itong pag-antabay mga tulad din po sa Bagyong Uwan. Okay, ringat po kita tabi. No matter anong signal kita, dahil po ang bagyo ay mahiwas, magprepara asin mag-ingat po kita, likay-likay sana. Ha? Ang tabay sa DCGB News Online, sa DCGB 729 kilo sa pitang mga radyo, sa WGB 106.9 sa Tabaco City, asin sa 97.1 OKFM. Thank you po kamo sa pangarap po ni Chief Ramir sa Lado Technical. Yaman po si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Sina Sharamay Loron, si Jenny Matthew Valeran, at sin ang Mega Force Patrol, kasarabay po niya to, si Kuya Boy Mata. Thank you and God bless. Good morning po. Antabay lang. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay
kanlakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asinunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, mahala sa Pag-asa, alas 4:01 na nin pagkaaga. Mga duwag. Maray na aga tabi sa tuya agabos mga tugang sa pangaran giraray kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DCGB AM, and siyempre kang 97.1 OK FM. Pati naman po kan samuyang sister station man sa Tabaco. Naka-hook up pa ba? Simulcast pa ba yung Tabaco FM station natin, yung 106.9 WGB FM? Sa pangenot po kan samuyang presidente,
Madam Brenda Bayona Luxin. Ako po kaya sa pangaran man ni Sir Nonoy Luxin, ang samuyang Vice President for Engineering. And ang samuya man na Station Manager and concurrent Executive Vice President Glenn J. Barcelon. Sa pangaran ni VP Henry M. ang samuya pong Vice President for for Network Programming. Sa pangaran kan admin si Madam Shirley Delumen, Madam Muriel. Siyempre, sa pangaran kan samuyang News Director si Mardela. Kasabay dyan ang news team sa pangenot ni Chief Jimmy sa kuyang kumpadre. Pading Al, Pading Jomar, Joshua Bino. Si Angel, si Karen, may date na pinagmamati-mati. Siyempre sa Manibela, ang samuya pong piloto. Si Henry Mata. Sa pangaran man ka ng Technical Department, sa panginot ni Chief Tech Ramir Tanayan sa kuyang kapartner ngunyan. Padignal Baldo, June Napolis, Tatanems, Flora. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Siyempre, sa pangalan man kang tropa dyan sa 97.1 OK FM. Sa pangenot ni Station Manager Sugar Asukar. Kasabay dyan si Josa KZ. Dalugdog Jason. Kapa Morgan. And syempre, Don Emilio Nario. And kasabay tama dyan sa Technical Department kang 97.1 KFM.
Tata Adrian Rivera, at si Romar Millena, and then si Dande Melgar. Ako mapan sa ido magiging kasarabay-sabay sagkod alas 6 nin pagkaaga. Ako po si Pio Fernandez. Ang sa kuya pong cellphone number is 0942670195 sa Smart, 0942670195 sa Smart, and 096607301115 sa Globe. Paramdam lamang sumangayaon man dyan. Hopefully, yaon po ka mo nag-arantabay pa. Kumusta sa indong sitwasyon dyan? Sa in man na lugar po kan Kabikolan. And maray na agahali sa Pilipinas yung mga viewers natin dyan sa DCGB News Online. Good morning from the Philippines. Hopefully sabayan nindo kami tabi mantang nag-antabay kita kaining pagrapado kan bagyong si Uwan. Ana po yaong kita sa marhay asin sa ligtas na sitwasyon. Pwede ka tabi kamo duman sa sakuya man na Facebook account o kaya sa Messenger account ko ang Pio Fernandez. Hanapon lang nindo Pio Fernandez, and sa Messenger pwede mo kaya sa Viber pwede man Pio Fernandez. Pwede man po dyan sa comment section kan DCGB News Online. Paabot ka mo nin paramdam lamang. Si Pading Noel Manalo nagpaabot kan sa iyang attendance. Good morning Padi, thanks so much sa DCGB. Salamat man tabi sa indong pagtiwala sa DCGB. Nakaantabay man si Sir Jerry Nichols Bailon Fafajer. Good morning. O dyan sa Virac si Boyet Bernardo. Maray na agad yan sa Indotabi sa Virac. Nagduduon na ang paros tabi. Buda orang digdi sa satuyang palibot. We're calling yung Pag-asa Legazpi, yung Regional Weather Forecasting Center niya to digdi sa Kabikolan. Mag-uro istorya lamang kita tabi. Sandali, nasa linya yung Pag-asa. Hello Pag-asa, good morning po. Good morning po, Sir Pio. Si Sir Melvin, good morning si Pio po. Pwede po kita mag-on air tabi, mag-uro istorya lamang kan sitwasyon kang panahon. Sige po, Sir Pio. Opo. Mga tugang, standby mo na all units, yung mga reporter natin yan, yung news team, standby, not unless na flash report yan. Oro istorya lamang kita. Manungod sa kamugtakan kan bagyong si Uwan. Sir Melvin, dain na kita touch ka itong subulitin ta, madali na baga magluwas kan pinaka-bago. And ikuanunta na lang, inipong sitwasyon tangon yan sa presente, inuton tatagari sukatanduanes ana si sentro sa ina po o kaya pira na ang distansya ninda o kaya kung day man nakalaog na sinda sa lawas tabi kan Bagyo tabi, Sir Melvin. Opo, ito pong probinsya ng Catanduanes as of now po is nasa laog kang lawas ang naturang bagyo po. Okay, pira ang distansya ninda sa kung ang pagbabasaran yung sentro kan bagyo, yung eye of the storm. Pira ang distansya kan Catanduanes tabi as reference point. As reference point po, Sir Pio, sandali lang pa. From Bira, Catanduanes to the nearest halos na sa Pirang kilometro daw iyan tabi nasa laog na sinda kan bagyo Opo, 201 or 200 kilometer from the east of ng bagyo po, sir. Yun. I-qualify tang mara, i-clarify ta, 201 more or less kilometers east kan Bira, Catanduanes, or 200 kilometer east of Bira, Catanduanes. Ayun, iyan. Iyan na reference point ta, yung mata. Opo, as of now, yung mata po, kung
kumbaga malapit po ito sa sentro pero hindi naman po ito yung pinakamata. Yun. So ang sukol na yan, Estimated lang po ito. estimated lang po ano. So ang sukol naan is from yung sa Tahaw kan Bagyo, papaluwas 210 more or less kilometers yung Viracatanduanes. Opo, Sir Pia. Oho. So guro ano kadakula paan Bagyo tabi ngunyan na Sir Melvin? Opo, as of kaninang alas 2, nasa 800 km pa rin po yung strong to typhoon force wind niya po. Oho, yung kanya yung kabilugan what I say yung kabuuan ng bagyo, yung kabilugan tabi. Yung kabilugan naman po nasa 1,500 km po. Ayun, 1,500 kilometers Pero yung kabilugan. naman ito, hindi naman po perfect shape na circle po talaga. Medyo na rin naman po ito. Kumbaga hindi siya constant. Pero sa ngayon po medyo maganda na yung hugis na kaysa nung nagkahapon po. Yan, oho. So kung ang kadakulaan niya is 1,600 ang kabang akan 800, then yung distansya kan Birak sa sentro kan Bagyo is more or less 200. Talagang nasa laog si Dagunyan kan Bagyo tabi ano po. Yes po, Sir Pio. Oho. So sa ngunyan tabi, mga pirang paros daw an sa indang na experiensyahan duman ngunyan. Super sa kan paros din ngunyan. Sa personing paros man, sandali lang ha. Oh, mga more or less tabi. So kukanta lang diyan tabi diyan sa presente real time sa Catanduanes. Yung mga persa po or mga gastines po na pwedeng umabot po ng mga 100 to 120 km or 125 km po as of present time na estimated na gastines po. Yun. So as real time as we speak, 100 to 125 kilometers per hour ang na-experiencehan nila duman ngunyan. Opo, Sir Pio. Ayun. Oho. Mga sagkod no arin dayon ma-experiencehan anong oras tabi Sir Melvin? Opo, ito pong na-experience sa Catanduanes medyo makusog pa yun. Hindi pa naman po ito yung pinaka-totally kasi halos yung bagyo po is paparating pa rin po sa may bahagi po ng Catanduanes. Usually ang pinaka-apektado po yung northern portion kasi pigilauman na sa medyo taas na party po nining Catanduanes. Maagi po. Although hindi naman po natin inaasahan na maglalandfall po ito sa Catanduanes. Okay. Pag sinabi tang day piglalao man na malandfall, sutahaw kan bagyo day maagi sa Catanduanes ano po. Yes po, Sir Pia. Oho. So ining na-experience nindang iyan na 100 to 125 kilometers per hour more or less, ma-increase pa yan, tabi, Sir Melvin? Opo, inaasahan po natin within the next few hours po. Yun. Medyo yung sustain and gustiness po is ma-increase pa rin po. Yun, nagdadalagan pa sa laog kan lawas kan bagyo, yaon pa ang Catanduanes tabi ano po. Opo, Sir P, habang siguro po mararanasan nila yung pinakapit po na intensity ng kusog ng bagyo mga mga around 9 to 8 a.m. to hanggang alas 12. Yun. So between 8 a.m. taod-taod hanggang alas 12 sa time frame na iyan, diyan ninda maralauman. So pinakakusog kan bagyo tabi diyan sa Catanduanes. Yes, Sir Pia. Oho, mga pirang pwersa ang pinaka-peak na makukunya ninda diyan tabi, ma-experiencehan. More or less. Opo, yung mga more or less pwedeng nasa mga 180 km per hour po. Okay, 180 kph. Yung maximum po. Or kung nasa signal number 4 pa, nasa 185 yung pinaka, or 184 po yung yung pinaka-peak. Okay. Po. Opo. More or less nasa 150 to 170 yung mga gustiness po. Okay, from 150 yung gustiness 150 to 170. Opo, Sir P. Pero yung mga sustain, siguro aabot din po yan ng paminsan nasa 70 to 80 or 90 kilometers per hour. Yun. Between 8 a.m. to 12 noon taod-taod. Yes po, Sir P. O, kuan po, Sir Melvin, sa uran, sa volume kan uran,
kumusta mo mamatian duman ninda na bulos kan oran tabi? Sa bus naman na po ng Oran, torrential rain po yung may experience siya po sa Catanduanes, and usually dito rin po sa sa atin dito sa Mainland Bicol. At lahat po ng part ng Mainland Bicol is makaka-experience siya ng makasug na pag-ulan. Yung medyo konti lang na inasa natin na yung probinsya kang Masbate, kasi usually na southern portion na yan, medyo malayo na yun po sa sentro kang naturang bagyo. Yun. Okay. Pero magkaganon pa man, makaka-experience pa rin po sila ng mga moderate to heavy rains po. Okay, so iyan at least sa Catanduanes na established na so forecast tabi Sir Melvin. Now, we go now here digdi sa Albay. Kumusta po kita digdi sa Albay Legazpi reference point? Ano po nasa laog ba kita man kan lawas kan bagyo tabi Sir Melvin? Opo, entire Bicol region po is nasa loob kang lawas ng naturang bagyo po. Okay. Now with Legazpi as reference point, pero ang distansya ta from the center of typhoon tabi more or less? Yung Legazpi? Opo, Sir Pio. Sa estimated po, more or less, sandali lang po. O medyo diit na diferensya lang sa Catanduanes Ta magkataning masanabaga kita. Iyo po, medyo dit man sa talagang yung distansya niya, mga more or less nasa 270 kilometer po. Yan, so more or less, we are as of now, real time, more or less 270 kilometers away from the center of the storm. Or 250 sa halos, nasa 250 na lang po. 250 to 270 more or less, po. Okay. Opo. Now, ang masunod na pang hapot, will this deteriorate further tabi as time rolls on sagkod sa taon-taon tabi digdi sa Legazpi and Albay is concerned? As of Albay is concerned, dahil medyo paparani pa rin po siya sa Legazpi sa Albay, hindi pa rin po siya mag-deteriorate. At yung mga nararanasan nito mga pagbugsoning para sa Oran is medyo makusog pa until sa aga po na iguna pong saldan. Gusto sabihin ko po Sir Melvin, mas malala pa ang sitwasyon na inin panahon sagkod sa aga tabi. Opo sir, medyo mas malala pa po itong sitwasyon po. Kumbaga pa-increase pa lang po yung yung kanyang sustained winds and max, yung gustiness winds. Then yung volume din po ng ulan ay inaasahan po natin ngayong buong araw ng linggo. Ngayon na daytime is ulanin po talaga tayo ng mga moderate to heavy, sometimes torrential. Sa Albay, po? Opo, sir. Opo. Mga pirang oras yan. Magari maghapon, Sir Melvin, po? Maghapon? Opo, maghapon, pero pag mga afternoon, medyo papalayo naman po itong bagyo at inaasahan po natin na unti-unti na rin po magiging improvement po yung weather condition po dito sa Legazpi pagdating po ng usually mga pagkahapon na po. Ay, salamat. That's at least that's good news ta na-estimate na niya to sa mga parantabay ta comes ining mga after lunch time medyo ma-decrease na nin padiit-diit ang intensity kan bagyo po. O sir, yun pa yung nahihiling nita. Kasabay na so uran tabi na medyo magpupurawas naman. Opo, yung pag-uran naman po is mababawasan na at unti-unti hanggang sa pagkabanggis. Magkano na po siya, magdi-decrease na po. Iyo ta kasuma nakaagi baga tabi Sir Melvin so forecast mantang paparayo ini ta suuran na ko-concentrate sa southwest medyo sa baba sa walang porsyon kan bagyo an enot na forecast baga mantang maitaas na parayo duman lugod sumakusog suuran. Now with this development tapig taramo taod-taod na mga udto after lunch magdidiit na padiit-diit bakung bigla po. Opo Sir Pio, kasi yung mga makusog na pag-uran po halos po talaga siya nag-intensify pa at yung concentration ng ulan po is yung lawak ng area na may mga malakas na
naputol na Sir Melvin, maapod giraray ko ano po. Yan, sana maka-connectar kita ulit kay Sir Melvin. Sir Melvin. Sir Melvin. Yes. Opo. Opo, Sir P. Yung mga pag-uran po, yung lawak na area na may mga malakas na pag-uran po is nag-increase din po hanggang sa kasalukuyan. Mas malawak na po yung bagyo na may mga dakulang na pag-uran po. Dahil lang nakakonsentrar duman sa southwest portion kan Bagyo Tabe. Opo, hindi lang naka-concentrated. Sa ngunyan po halos sa enterong parameters or doon sa enterong perimeter po ng bagyo ay may mga makusog na mga pagulan na po. Yan, okay. So at least na-establish tagiraray Sir Melvin without touching yung bulletin ta igwa na kamang ipapaluwas bagang bago kayan siguro mga 5 o 15 o 520 so bago pero at least ini po Sir Melvin more or less arog kaiyan posible na kundi magliwat ang direction as in ining pwersa as in oran kan bagyong ining uwan tabi Sir Melvin. Opo Sir Pio, yung kanyang persa po ay medyo ma-increase pa naman po kasi sana pwedeng maging super typhoon category po ito ngunyan na pagkaldaw. Yan. Sa ngunyan, bako pa siyang super typhoon? Opo, so kanina pong 2 a.m. na bulletin na number 7, hindi pa po siya super typhoon. Pero yung forecast po ay pwede pa po siya maging super typhoon ngayong po pagkaraw. Pero hindi po inipigahagan na maging super typhoon at pigahagat natin na medyo malusaw na po ito. Iyo nga ni. So ano ang sitwasyon diyan sa kadagatan na nagkukontribo para mas na mag-super typhoon pa siya? Is it still present? Opo, yung si surface temperature po natin talagang mainit pa rin po yung kadagatan po natin from 27 to 31 degrees Celsius. Then yung ocean heat content, yung lalim po nito is malalim din po kaya nakakapag-increase po. Then may maganda po itong outflow po, kumbaga hindi na po siya yung natatakpan po talaga, halos magkakaroon na po ito ng mata, kaya medyo nagkusog-kusog pa po init. Then yung moisture from Pacific Ocean then sa may bahagi po ng diyan po sa may bahagi ng Siberia po is nag-converge po ito parang shear line, kaya po medyo naglawak din po yung dami po ng ulan po ng bagyo po. Then kaya at sa ngayon po wala naman pong shear line na para paibahin po yung lawas ng naturang bagyo, kumbaga Mawagas. tapos na magay na situation na nandito na sa favorable po sa naturang bagyo yung kanyang environment po, favorable po, kaya inaasahan po natin na hindi po ito kagad na mag-deter at hindi ito maglulusaw o hina, then pwedeng masustain, pero sana po kung umina po ito. Ay sana. So gabos na mga kaipuhan ng ingrediente sa madaling sabi tanganing maging super typhoon ini yaon man giraray. Opo, yaon po giraray po. Ang nakakaano na lang po dito is medyo malapit na po siya sa kalupaan po na nagkakaroon po ng interaction, nagkakaroon ng friction dyan yung hangin niya sa kalupaan, at hindi na yung kalupaan po ng Pilipinas is hindi rin po siya nakakakuha ng mga sapat na moisture. Pero habang nasa tubig po yung kanyang sentro, patuloy pa rin po siyang lalakas kasi malawak yung kinukunan ng moisture content nitong naturang bagyo. Opo. Di sige tabi Sir Melvin, salamat nin maray at least na-establish ta without touching itong bulletin na ipasaabot ta ang posible pang mangyaring kamugtakan kan panahon darakan bagyong si Uwan. Salamat and mabuhay ka mo dyan tabi Sir Melvin. Ingat po ka mo. Yan, naputol na. Yan, naputol na ang call ni Sir Melvin na Almuhela. And salamat dyan sa pag-asa tabi po. So, yan po.
more or less in a nutshell an sa tuyang aabangan o kaya sitwasyon kan panahon ininuta na po tabi so Catanduanes nadangugta na so ipinagpaliwanag ni Sir Melvin Almuela and digdi naman po sa Albay si Ringman po ano tabi. So we pray na ini pong kamugtakan na ini kan bagyo abi nga ni Sir Melvin day taman pinaghagad sana malusaw na tabi taday tang pighagad na maging super typhoon ini ano po. Kumusta na daw duman tabi sa Catanduanes mag-apod kita apudan ta so kunyan diyan so sa PDRRMO si Sir na Bobby Monterola aramon ta kun kumusta na duman ang sitwasyon sa Virac Catanduanes. And kung igotabi ka mo ning mga kwan dyan sa first district, baad lamang makakontribo ka mo dyan kung ano ang kamugtaka naman dyan sa premier distrito kan Albay, ano po. And baka makakontak kita duman sa Karamuran Catanduanes, the northernmost town man ito, Catanduanes. Yan, nagring si Sir Bobby. Sir Bobby, good morning tabi, si Pio po giraray kan DCGB. Opo. Can I put you on air tabi, Sir Bobby Giraray? Sige po, Opo. Mga tugang si Sir Bobby Monterola kan PDRRMO Catanduanes. Sir Bob, primero, kumustaan kamugtakan na ngunyan dyan kan panahon? Medyo nagkusog na so hangin ta. Mga pirang oras na po ang kusog kan hangin dyan? Kasubago lang siguro half an hour. Ini na makusog-kusog na so hangin. Sa estimate mo, mga piran ang puwersa kayan tabi na hangin dyan? Siguro ini nagpupersa na ini mga 100 kilometers per hour. Aba, ano po ang kamparos? Ano ang doon kamparos dyan? Sustinido po, Sir Bob? Di pa siya ning Agastines, sustained wind siya. Sustained winds, duro diretso pa po ano? O day pa sumina doon na mas makusog? Day pa. Opo. Pero bawasan ta dito, igaro man 60 lang ini. Ang mga 60, oo. Mga 60. Oo. Medyo harayo pa ini sa talagang tunay na body kang typhoon. Okay. Now, so kumusta po so volume kan oran dyan, Sir Bob, as we speak? Ngunyan na nasa siya, bako man siya torrential, heavy rains lang siya. Heavy rains, opo. So kumusta po? Sustinido siya o papuro-pundo tabi? So bago papundo-pundo, ngunyan na dyan na naman. Pirang may pirang minutes na ini. Ayun. Mga pirang oras na inaarog po kayo ng kamugtakan kan oran dyan tabi? Alas nagkasabay siya so Doros na kasabago. May Doros na may paguran. Magto 2 hours na daw po. More or less. Siguro. Okay, magto 2 hours na nako. Kumusta ang supply kang kuryente dyan? Ikaw pakitan aning naka-generator na kami. Generator na ini kang opisina. Opo. So, when was your last contact tabi sa mga northeastern towns kan Catanduanes kung igo pa tabi kamong contact? Actually kaso mga alas 6 ng hapon nagpa-check ako kang mga completion kang evacuation. Mga 6 o'clock naka-contact pa kami. So, pero ngunyan, aday na kamo ning contact tabi duman? Aday na kami contact sa aday na ning kuryente. So contact daw na ang kunyan from Virac to the northernmost towns kang Catanduanes. Ikaw pa siguro ning contact lang ako nag-order ning ko na contact ko ng ang ibang munisipyo. Naka-battery power man ang mga cell sites ta. Iyo maaraman taman sa sitwasyon na rin dagduman ngunyan mantang paparani na so kunyan aiwol daw ang maagi diyan sa kunyan. Okay. So di lang kami nagdisturbo Sir Pio aram ko so mga naka weather watch ka mga kanya-kanyang MPRRMO. Garo nagtitipon magkangkusog ninda para sa aga. Tama para sa ining nag-adang-adang na kaaldaw na ini Domingo na bagaw mag-alas 5 na nin aga. Nga ni. Jesus Maria Joseph o di sige tabi we pray na gabos kita iligtas sa mas pangpeligro ka ining kunyan
bagyo. And yaon ang DCGB sa pag-antabay. Anytime you may call tabi kung anong mga importanteng mensaheng dapat ipaabot diyan sa publiko. Hindi lang, hold on lang kita mga kababayan tayo paabot na si Juan. Hold on lang kita, dating gawi. Ramtaman mo kakayanon tayo pirang beses na kitang tinamaan. Basta di lang kung nasa evacuation center na, di na magluwas ng evacuation, stay put sa inyong mga shelters. Thank you so much, Sir Bob. Ingat ka mo dyan, tabi, and God bless. Thank you po. Thank you so much sa mga tugang si Bobby Monterola kan PDRRMO Catanduanes. Duman siya mismo sa VIRAC, sa Operation Center, kan VIRAC. Duman kita sa Aber, baka kung igaw pang kontak sa Karamuran, diyan sa Catanduanes. Sa Catanduanes. Dali mo na tabi. Hay na to sa mga mensahe tadigdi. Ma-retrieve niya to. Naku, nawala na. Yung si Kising, tiba lamang nagdadangog ka dyan tabi Kising sa Karamuran, Catanduanes. Kung ano po ang kamugtakan nindo dyan, sa kita. So, kunyan, ininota, tig-establish ta, so kamugtakan kan panahon, yung bagyo, na dagugta na po tabi, yung paliwanag ni Sir Melvin Almohela, without touching itong bulletin ta makunyan baga, paluwas sa sindaning bagong bulletin, tabi po. Pero napa-establish ta kay Sir Melvin, so location ngunyan kan bagyo, nasa lawas na po kita kan bagyo, ang bilog na Kabikulan, nasa lawas kan bagyo, and kita pong Legazpi more or less nasa 150 o 200 more or less kilometers away from the eye of the storm, and yung Catanduanes medyo horoharani, parang mga nasa 100 to 150 kilometers na lang more or less away from the eye of the storm. And ang kunyan po, ang projection kad Pag-asa kung dai magliwat, this will deteriorate further. Diyan na mag-aga na, mga alas 8 hanggang lunchtime. And insofar as yung Legazpi Albay is concerned, ang sabi ni Sir Melvin, hopefully, mga after lunchtime, tibaad lamang magluya na padiit-diit so bagyo, both the rains and yung winds. Pero sa Catanduanes, medyo horalawig pa daatabi. Yan, gari parang maghapon pa. Ang parus dyan, halos puro pareho, makusog, naga 117 to 150, 170, and ma-increase pa daayan tabi, yun na nga niyan. So probability na magkusog pa ining bagyo, maging super typhoon, yaong pa po. Because yung gabos na mga ingredientes dyan sa dagat Pasifiko, na nagkukontribute tanganing maging makusog pa ang bagyo, magkusog pa, presente po yan tabi. So that's it. Kumbaga, sinopsis ka yan without touching itong bulletin. Bulletin maluwas po alas 5 pasado. Ngunyan na Domingong pagkaaga. Po tabi? Dali lang ta. Hanapon ko itong text ni Kising. Ay, dali mo na balikan tadig di sa kwan sa Albay, yung Albay Electric Cooperative, yung tagapagtaramkan Albay Electric Cooperative, si Ma'am Ans Galero. Ma'am Ans, good morning. Yes, good morning Sir Pio. Good morning po sa mga parantabay. Opo, kumusta po ang estado kan supply nin kuryente? May mga isolated na ba tayo o gabos ng bilog na Albay dahil ng kuryente tabi? Well, as to the isolated areas po, nakulo na po kitang isolated, pero para medyo madali lang po, ang medyo stable pa po ang supply kang kuryente igwa pa kitang natatadang areas sa Bitano Feeder 3, 1, and 4 kang syudad kang Legazpi po, na igwa pa as of now ki supply kang kuryente. Sa First District of Albay, Sir Pio, Santa Misericordia Substation and Salvacion Substation, naka-off na po iyan. Ang Malinaw and Tabaco Substation, nag-trip off na po ang NGCP. Sa Washington Feeder 4 naman po, digdi sa 2nd District of Albay, naka-manual trip off na po yan because may request po ang mga kinauukulan dahil naka-receive na may
makusog to na po an Oran and Paros, and at the same time areas of Washington Feeder 3 and 2 po naka-off na din po, pati naman ang Washington Feeder 1. Now for Branch 3 po or 3rd District of Albay, Sir Pio, both the Pulangi and Ligao substation naka-trip off na po ang NGCP. So i-simplify tatabi, Ma'am Ans, talagang ini po na pag kawara na kan supply ng kuryente, i-qualify ta, ano yan, because of the damage na o kamo mismo, maski da ipang report ng damage, kamo mismo ang nag-off na tabi kan mga daing supply ng kuryente ngunyan? Opo, ini pong Branch 1 and 3, more on the trip off na po, ini manual trip off na po kang NGCP due to the strong winds and rain. Digdi man po sa 2nd District of Albay, ini po may na-receive na po kita din mga reports requesting for the shutdown of electricity kasi may mga grabe na po ang uran, tigotubig ng mga lugar. And of course, ining sa Washington Feeder 2 and 1, igwa din po kita din na-receive na reports na sharing kang ibang mga area. So, ang reason po kung natin kita ng power interruption na na-experience mo yan po in the different parts of Albay is because of the existence of rain and wind na makusog po nakaka-apekto sa ating distribution lines. Yun. Okay. Insofar as yung damage is concerned, igwa na lamang kamo, so dahil tapigahagad, igwa ng feedback tabi kamo dyan? So far as to the monitoring po kan sa muyang task force po, para pa man kita rin na-receive na report on the damages, and at the same time ansa mo ya pong mga teams day pa man po tutugutan mi or day man basta-basta i-dispatch kan sa muyang amanamian to because medyo malain pa ang kamugtakan kan panahon. Now the damage assessment will come kapag nag-subside na po an maraot na kamugtakan kan panahon, but hopefully po warang na damage na mga facilities ta. As of now, sana day po. Opo. And ining pag brown out is kamo na mismo, parang kamo na manually induced na nindo because igwang request and makusog na suuran buda paros for dahil sa igwa ng damage, po? Yes po, ini po because of the, sabi ko nga ni kasubag, and tama ka din Sulpi, nakaka-apekto na po ang grabing pag-uran and ang makusog na paros sa Manlalay na Partagan Albay. So talagang may experience hanta po na yan. Kumusta ang logistics dyan, tabi, sa Aleco na ipinagpreparar dahil magkita naghagad ng danyos? Kumusta po yung mga poste, kable, drop wires, kontadores, mga transformers? Gabus tabi, kumusta po? Yes, as to the tawag dyan, mga electric poles, mga linya or mga wires na kaipuhan in case po na may mga damages kita, gabos po nakapreposition naman Sir Pio. And handa naman po iyan in case man po na igwangan kita ng mga nasa par na danyos as to our distribution lines and facilities. Tabi. Now, Ma'am Ans, pag-araw ka ining may mga damage, paki-explain yung layer kan pag-irahay kan mga gamit nindo o kaya kan mga pasilidades nindo, saan kung na makaabot sa konsumidor? Paki-explain kung paano ang sistema. Tawag dyan, ang samuya pong opisina, nagpapauto po kita nin order of prioritization when it comes to restoration. First and foremost, mahali po yan sa NGCP transmission. Ma-assess po na sindanin mga damages and mga kaipuhan na i-repair. And then kapag okay na po, nag-go signal na po ang NGCP, we will proceed with the inspection and restoration po kan power supply sa samuya mga substations all over the province of Albay. Then kapag okay naman na po, Sir Pio, ang substations, we will proceed with the restoration naman sa mga backbone or distribution lines. Hindi po sa mga mayor na area or kaya ining mga tawag dyan kung i-describe ta, ining mga nasa main line ta. And although ang priority ta talaga digdi is mga essential facilities or services like the LGUs and hospital facilities and other large establishment na nagtataon ng importanteng serbisyo, dangan po malaog ang lateral or sectional lines or hindi po mga linya pasisiring na po sa mga residensya. Sa madaling sabi, dahil maghidali, tabi Oho. Yes po. Sa buton ta, primerong layer, NGCP, ang ma-inspeksyon sa mga linya ninda ta, dyan minaagi susupply kang kuryente, halik duman sa pigbabakalanta, maagi sa NGCP, ibubukbo dyan sa substation.
Apo. Okay, pag nahiling na okay yung linya kang NGCP, kamo naman ma-inspeksyon sa mga substation mo na. Yes po. Pag okay yung mga substation, kamo naman ma-inspeksyon sa mga backbones, ining mga linyang mayor na linya tabi. Yes po. In kaso igwanin mga damage, ang iinuton so mga essential facility, so mga lugar na igwaning essential facilities tabi. Yes po, Sir Pio. Government offices, hospital, buda ining so iba pang mga needs, ano. Apo. After the backbone comes now the lateral, pasiring na sa mga buro barangay, buda mga oriskinita. Yes, tama, Sir Pio. Oh, so araw ka no. Bakoy na magic pag tinaram ni Ad, kuryente, remati, kuryente tolo siya. Sir Pio, habang nag-uron-uron kita, naka-receive ako information from our command center. Nag-manual trip off na din po kita, Bitano Feeder 1, 3, and 4. Okay. Because may na-receive na po kitang report na pigtutubig na po sa Oro site. Bigbabahaan na po So, our management decided na magpa-off na po para safe po sa Gamos. Mhm. In terms of percentage, as we speak, press time, 1:100, pera na po ang porcenteng inabot ka na bilog na albay, nadaing kuryente po. Halos Gamos na po, Sir Pio. Halos entire albay now is out of electricity. Yes po, Sir Pio. Okay, sige tabi Ma'am Ans, kung igwa maning dagdag pa na Albay Electric Cooperative na pangapudan sa mga konsumidores, lalo-lalo na after the typhoon. Go ahead po. Yes po, ito lang po ang pangapodan may ngunyan po, mahagad kami ng sa pasensya because talagang apektado na din po sa tuyong supply ang mga linya kang kuryente because of the strong winds and rain. Ang restoration po kan sa tuyong power supply will come after tawag dyan, maaraman pang safe na and kapag nag-subside na po ang bad weather condition and susundin mi po ang recovery prioritization ta. So hopefully po, safe po ang Gabos. Mhm. So as we speak, ngunyan, entire Albay, no more electricity. Yes po, Sir Pio. Thank you so much, Ma'am Ans. Mabuhay, ingat ka mo dyan sa Albay Electric Cooperative. Ingat po ka mo, Sir Pio. Thank you so much. Mga tugang, si Ma'am Ans Galero, tagapagtarampo kan Albay Electric Cooperative. So as of very latest tabi, entire Albay, diklom na po, dain na po ning supply nin kuryente. Pinaglalao man na talaga tabi yan pag-araw ka ining may mga bagyo sa satuyang lugar. Unin na tabi in advance na sa tuya kan pag-asa as or 4:42 AM pinadara sa tuya kan pag-asa yung weather forecast local digdi sa tuya ipinadara na sa to takasuba gubaga kahurun ta si Sir Melvin sabi ko daingon na kita matats kay itong so bulletin ta iluluwas yan alas 5 pinag-establish ta lang yung general situation na kan bagyo distance kan bagyo puwersa asin kan uran insofar as yung Catanduanes and Albay is concerned ta ining duwang ini unang bitan as of now tabi mga reference point na inoton na agihan o pinag-agihan nga ni kan bagyong uwan basahon ta ining weather forecast local ini iluluwas ini taod-taod tabi alas 5 pero naka-receive na kita tinauna sa tuya as of 3 AM today yung mga nagpa-plotting diyan paki-kuan na tabi paki take note na ini maluwas taod-taod na alas 5 pero itinauna sa to 4:42 AM gunyan November 9 Sunday 2025 3 AM today Typhoon Uwan 230 kilometers east of Virac, Catanduanes. Utronta, 3 AM today, 230 kilometers east of Virac, Catanduanes. Ang sa iyang coordinates, duman sa mga nagpa-plotting po sa mapa, 13.8 north, 125.3 east. Utronta, 13.8 north, 125.3 east.
Ang paros na dara niya tabi, maximum wind 175 kilometers per hour, sundo 215 kilometers per hour. Ama kong Diyos. Maximum wind, otronta, gustiness, maximum wind and gustiness, maximum wind 175, yung sustained yan and ang doon sa ngunyan tabi, Diyos ko, ama kong Diyos, kay Rake, 215 kilometers per hour, moving west-northwest at 35 kilometers per hour. Yan po ang pinakalaman kan iluluwas na buletin taod-taod dala 5 ang pagkaaga tabi kundi magliwat ini tabi na ipindadara sa satuya. Utrohonta 3 a.m. today, Typhoon O1 230 kilometers east of Vera Catanduanes. Ang coordinates 13.8 north, 125.3 east. Puwersa, sustinidong paros, puwersa 175 kilometro por hora. Doon, gustiness, 215 kilometro por hora. Hiro, weste-norte-weste, sarikas o kaskas, speed na 35 kilometro por hora. At least makaskas tabi ini. Dahil masyadong maghahaloy. Pero ang puwersa po, true indeed, sabi ba kasubago ni Sir Melvin Almohuela, makusog pa ini uyan na 215 kilometers per hour na yung gustiness and ang sustained 175. Good morning, Sir Danny Garcia. Tabi, yaong kapatabi, Sir Danny. Tabi, nagdadangog pa, Uy, ang satuyang station manager duman sa 90s, sa kunyan, sa 106.9 WGB FM. Wara na kami kuryente, 1 a.m. pa lang. Opo, iyo, tabi, tama iyan, Sir SM Dex, yung alay ko mismo nag-confirmar ka iyan na talagang ngunyan. As we speak, bilog na albay, day na puning kuryente. So pag alaog kan kaaldaw na kutaan ng ngunyan, iyo man so pagkuhan na kang kuryente, pagpalasok tabi, Padi as of 2 a.m. bulletin, tabi ang coordinates kan bagyo padi tabi. Uni na po, pading Noel na Manalo, iyon na po nakuha mo na po yung coordinates iyon na po pinadara sa tulos kan Pag-asa 4:42 AM. So coordinates niya Sunday November 9 is 13.8 north 13.8 north, 125.3 east tabi. Iligon ta daw digdi sa antigong mapatatabi, iplata manuali tabi Chief Tech Ramiro. Unian sa muya digding old reliable na antigong plotting map. Tinuro ini sa muya digdi sa tropa naratyo Tony Arispe na Sir Cedric Daep bodadyan kan grupo sa Pag-asa 13.8 hilingunta north 13.8 tama 13.8 ay naso 13 13.8 nagrulang kaw na pagkatapos 125.3 east 125.3 east onina o yun na haranin na po digdi sa tuya sa kunyan sa Bicol iyo onina kaya nagdi-deteriorate na po onina nagkakunyan kumbaga nasa sarong quadrant na lang tabi kita nasa quadrant na kan Kabikulan ang reference point na nga ni is Vera Catanduanes yan nasa quadrant na yan na plotting map may mga kwadrado yan nasa laog na kang quadrant na yan digdi po sa Kabikulan yan kaya ang reference point na nga is Catanduanes so yun na po nasa laog na kita kan Bagyo tabi
Yan, sitwasyon, Uy, si Pading Noel na Manalo, nag-chat na tabi, noted, Yun na Pading Noel, panwali plat midig di. Uy, yan nasa quadrant na po kan teritoryo kan Kabikulan. Noted padi tabi thanks. Pig monitor ko kaya tabi padi sa Legazpi medyo yao na subagyo sa itaas tang diit. Yes, itaas ning diit because 13.82 Ang Legazpi is mga nasa 13.1 something or 13.2 taas ning diit Iyon na po yan talaga so tracking sustained dahil nagliliwat Si Alfredo Ostunal ang hapot niya, kumusta na po ang bagyo and sa ina po ang track niya. We hope tabi Sir Alfredo, nakaanta kabay ka pa po tabi. Sana po nadangog mo kasuba, gusto pakipag-olay niya to sa pag-asa tabi. And itong kunyan tracking, coordinates na ko tabi yan. And ito si Sir Aldi Po 977 barometric pressure sa tabako. Now, nako, iyon na. Meaning to say, kumbaga sa kunyan, sa tuyang antigong ekipahe ka ito, Bagyo en la lokalidad. Yan. Nasa lugar na po niya to ang bagyo tabi. Po? Sir Aldi po, maray na aga tabi. Kumusta dyan tabi, Sir Aldi? Si Sir Rico Evangelista, pinga monitor man kami dyan sa inyong online sa Canada, halat nin balita sa Virac, salamat tabi. Sir Rico, maki-signify po, primero, nasa Canada si Sir Rico, si kababayan, paki-signify po, kung nadangog mo na, pakikipag-olay niya to sa pag-asa, pinag-establish na sa location insofar as Catanduanes is concerned, Virac and Albay, Legazpi. And interview ta duman sa PDRRM Misbokan, Virac. Sir Rico tabi na evangelista dyan sa Canada. Kung nadangog mo tabi, kung nadangog mo na po, dai na ako ma-chat back sa imo, naka-programa po ako Pero kung nadangog po nindo, nahiling nindo dyan sa DCGB News Online, iyon na po ito tabi, hopefully nadangog po nindo in gist. So kamugtakan kan panahon, lalong-lalo na duman sa Virac, Catanduanes, sa tuyang mahal na inang bayan, po. Sana po nadangog po nindo. Iyon, iyo pa po. Tabi, iyon na po. Oy, salamat tabi. Salamat tabi, Sir Rico. Tadain ako mga chatback. Welcome man tabi, Sir Rico. Salamat. Diyan sa kwan ini sa ining Canada. Si Madam Annalyn Teherero, good morning. Magdamlag po kami nakamonitor sa DCGB. Salamat po sa padagos sa pagtao sa mo nin update. Uya po sa mo sa bato, grabe na po ang hangin. And oran gas siriwik po, Ma'am Annalyn Teherero. Aber daw apudang kusikon yan si Sir Renen de los Reyes. Tibaad lamang niya to si Sir Rene na de los Reyes dyan sa kunyan sa Bato, Catanduanes, Aberdaw. Tibaad lamang maka-establish kita ng contact duman sa Bato. Yan nagri-ring ang cellphone ni Sir Rene de los Reyes dyan sa Bato MPS. Yan, Sir Rene, we're calling tabi diyan sa Bato, gasiriwik na tataranog na ang taros diyan sa Bato, Catanduanes. Nagring halatong tatabing maputol ang kunyan ang linya ang tabi and nag-shelter man una ning diit na oras sa tuyang mobile buda si Joshua, buda si Boy. Baka Joshua and Boy kung okay na, kung naka-recharge na ning diit tabi makisuyo sa pag-asa, tanbayan ta na duman tanganing subulitin pag-abot igwar kita ning contact tulos tabi sa pag-asa ki
Ki Joshua and kay Boy tabi makisuyo ha kung naka-recharge na and naka-shelter na, hilingon ang kamugtakan kang panahon, dalaga na yung mobile duman sa Pag-asa ta. Malaog sa turno ta yung bulletin na iluluwas na 5 AM tabi ano po. Yan tabi kay Boy buda kay Joshua ta sindasuyaon diyan sa mobile ano po. Sige, okay, salamat. Nag-signify na yung tropa salamat tabi Boy and Joshua. Si Renen, ma-establish giraray kita ning contact duman sa bato ta makusugo na da duman tabi. Ining bato nasa eastern side man ini kana Catanduanes Ayun, yung isang number niya is hindi natin makontak po. Bako pa man kakusugan ng hangin now as of 4:50 AM. Sir Dex Velez, yung station manager natin sa 106.9 WGBFM Apudanta. Si Sir Dex Velez, SM Dex, ipa-describe ta ang kamugtakan dyan kan panahon man sa Tabaco City. Yan, nagri-ring si Sir Dex Velez. SM Dex, good morning, tabi SM Dex. Yo. Yeah, opo, we're on air tabi sa broadcast, emergency broadcast ta, SM Dex. Kumusta po ang kamugtakan kan panahon dyan sa Tabaco City? So far, medyo nagaluway-luway naman ang kusog niya, pero bako pa man masyadong grabe. Oho, nag-i-increase na ang kusog padiit-diit? Padiit-diit na po. Oho, mga pirang oras ng arog ka ng sitwasyon dyan tabi? Come again? Mga pirang oras ng arog ka ng sitwasyon na nag-i-increase na padiit-diit ang kusog kang paros? So far, mga 10 minutes man. Mga 15 minutes ng araw kayo ng sitwasyon. Oo, ayo po. How about, opo, SM Dex, how about so volume kan uran? Kumusta tabi? So far, ang medyo naman ang hang uran digdi, nagkukuha na siya. Medyo pakusog-kusog na. Ayun, nagkusog na kumpara kang mga nakaagi. Ayo po. Tapos so gustong sabihin, so uran mo na paros, nagsasabay nang nagkukusog yan sa tabako. Yes, ayo po. Okay, so dahil ng kuryente na tabilog na albay, dahil ng kuryente. Bilog na po. Opo. Para na. O, kumusta ang tropa dyan? Naka-battery na kami, naka-battery mode na kami. Opo, kumusta yung tropa dyan sa 106 at pamilya nindo, kumusta? Okay man. Naghahalap na lang kang mga updates. Kaya naka-live naman, naka-kuan man kami sa naka-monitor man. Okay, sige tabi SM Dex, sir. Salamat sa impormasyon. Ingat ka mo dyan tabi. Sige. Opo. Sige, thank you. Welcome. Okay, Si Station Manager Sir Dex Velez kan 106.9 WGB FM. Sitwasyon anduman man tabi sa Tabaco City. Yan. Dahil pa kita nakaka-establish duman giraray sa Catanduanes kasubago so very latest so PDRRM mo mismo. Si Sir Joe Renievo, maray na aga tabi Sir Joe Renievo. Okay, Chief Tech Ramir, anong advice tabi? Mauras yung pirata kita, Bodama time check. And ipapasok ba yung nagkakapirang hanap buhay natin dyan? Yung mga dapat o diretso na kita sa coverage? O sige, standby muna, mapamidbid ang istasyon, and then oras yung pirata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asinunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini,
naglalawig an tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong membro yan kan KBP ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras sali sa pag-asa alas 5:05 nin pagkaaga. Wait. Madali po ta, bawasan ko ining lipot digdi ano. Dali lang po muna. Maray na aga tabi giraray sa indo mga tugang sa pangaran po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang DCGB AM 97.1 OK FM. Sa pangaran kan news team, sa pangenot kan samuyang news director Mar Dela, si Madam Sha Leron, si Angel okay, si Jen Matthew Balyaran, Nicole Angloriane, G. Mosmarios. Technical control ang kapartner ko ngunyan si Chief Tech Ramir Tanay, kasabay siyempre nakaarantabay ready Tata Nems Flora, June Napolis, asin pading Nalbaldo. Sa IT yaon dyan Jerome Nico Martinez. Sa pangarakan admin Madam Sha Leron, o kaya si Madam Shirley Dulumen, o kaya si Madam Muriel. Ang news team pading Jimmy Samoyang Chief Reporter, pading Al, pading Jomar, si Joshua, si Karen, and si Angel. Medyo paray-ray may diit na pigmamati-mati tabi no sa Manibela. Henry Mata, buhay na buhay. Ano tabi? Sa OKFM, Station Manager Sugar Asukar, si Jason Dalugdog, Dalugdog Jason, si Kapa Morgan, si Don Emilionario, si Josa KZ, Technical dyan, Chief Tech Tata Adrian Rivera, Tata Romar, si Dande Milgar. Siyempre, ansa mo yung mga big bosses, Ma'am Brenda Bayonoloksin, si Sir Nonoy, Sir EVP, and VP Henry. Ako po, girarayan sa indong maging kasarabay-sabay sundo alas 6 nin pagkaaga sa tuyang ikatulo o ikaapat ng turno kan duro-diretsong special broadcast po kan DCGB asin 97.1 OKFM. Good morning po sa Gabos ha. Pati dyan sa mga paradangog bantabi sa 97.1 OKFM DCGB po sa indong nadadangog. Ako po si Pio Fernandez, and yung man nakaantabay po dyan sa DCGB News Online Worldwide. Good morning hali sa Pilipinas.
Sige tabi while we are waiting tabi sa official bulletin kan pag-asa, tawan taning rundown itong sa tuyang pagkikipag-ulay budo sa advance information na ipigpaabot sa tuya kan pag-asa manungod po sa bagyong si Juan. Now, ining bagyong si Juan, alas 3 ngunya na maagahon, ang location niya is 230 kilometers east of Virac, Catanduanes. 230 kilometers east of Virac, Catanduanes. Ang coordinates niya is 13.8 north, 126.3 east. That's 13.6 north, 13.8 north, 126.3 east. Maximum sustained winds 175 kilometers per hour. Sustinidong paros 175 kilometers per hour. Minadoon Gastines harani sa sentro, minadoon 215 kilometro por hora o tronta 215 kilometro por hora ang doon na paros. Susustinido 175. Ang sa iyang movement west-northwest sa speed na 35 kilometro por hora. We should brace and pray and pray and pray and pray alat tabi. Bako na ini basta-basta 215 na po ang Gastines We should pray and pray and pray and have faith tabi. This is nearly super typhoon. Sabi baga ni Sir Melvin Almuela sa satuyang pakipag-ulay kasubago, as the day progressive tabi, posible ining maging super typhoon. Ikakata na dyan ang satuyang oro istorya, tanasa linya, si Joshua Bino, i-priority ta yan, as posible, so manungod na yan sa latest na bulletin kan bagyong si Juan, kasabay dyan ang satuyang mga pag-iriba sa pag-asa. Nasa linya na si Joshua Bino. Joshua, good morning. Please go ahead na dyan. Yes, good morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paragtabay. Makusog na Sir Pio, doon kan Paros Budauran sa palibot Tabi Sir Pio kan Legazpi City, mantang nagharami sa tuya, ining si Bagyong Juan. Aramon ta na ang latest Tabi Sir Pio, Oho. sa Viraray, si Miss Alexis Ruivivar. Ma'am Tabi, live na sa News TV. Yes po, good morning po. Yes, Ma'am Alexis, good morning. Si Pio Tabi Girara ini. Ma'am Alexis, primero po, madangog kami nin Marhay. So latest bulletin and then mag-oro istorya po kita. Go ahead, we will listen po and good morning. Opo, good morning po sa ating mga paraantabay. Para sa ating latest na tropical cyclone bulletin, yung kaugnay nito ni Bagyong Juan. Itong si Juan ay patuloy na nagkukusog habang ito ay nagmo-move closer digdi sa Catanduanes. As of 5 a.m. na bulletin natin, ang sentro ng mata nito ni Typhoon Juan ay huling nahiling sa layong 195 kilometers east ng Virac, Catanduanes. May kusog ng paros na dala itong si Juan na umaabot ng 175 kilometers per hour at pagbugso naman ng paros na umaabot na 215 kilometers per hour. Ang direksyon na tinatahak nito ni Bagyong Juan ay west-northwestward pa rin at 35 kilometers per hour. Sa ngunyan, nakataas pa rin ang tropical cyclone wind signal number 4 sa eastern and central portions ng Camarines Norte, kabilang dito ang Mercedes, Daet, Talisay, Binzons, Kapalonga, Labo, Paracale, Jose Panganiban, San Vicente, San Lorenzo Ruiz at Basod. Kasama rin sa wind signal number 4 ang eastern section ng Camarines Sur, kabilang dito ang Sangay, Tigaon, Gua, Calabanga, Tinambak, Tiruma, Lagonoy, Garchitorena, San Jose, Presentacion, Caramoan at Cabusao. Ang buong probinsya ng Catanduanes ay nasa wind signal number 4 din at ang eastern portion ng Albay,
kabilang ang Rapu-Rapu, Bakakay, Tabaco City, Malilipot, Malinaw at Tiwi. Sa wind signal number 3 naman, ang the rest of Camarines Norte, the rest of Camarines Sur, the rest of Albay, ang buong probinsya ng Sorsogon, pati ang Ticao at Burias Island. The rest of Masbate naman ay nasa wind signal number 2. Sa ating track and intensity outlook, no, same ang nakikita nating scenario na maaaring dumaan malapit dito sa Catanduanes ngayong umaga itong si Uwan, and possible na maglandfall sa Aurora mamayang gabi or bukas ng madaling araw. Dahil sa lapit nito ni Uwan dito sa Catanduanes, possible pa rin yung direct hit or yung eye wall na tatama dito sa Catanduanes na hindi ito nagla-landfall. At ngayon nakikita na rin natin na possible ang landfall scenario sa Catanduanes dahil sa lapit nga nitong mata nito ni Uwan dito sa Catanduanes. So ayun po ang forecast natin. Possible na mag super typhoon category itong si Typhoon Uwan sa mga susunod na oras, at inaasahan natin na possible din na pag ito ay naging super typhoon ay magtataas pa ng wind signal sa mga madadaan ng lugar. Bali, ito po yung latest natin, no, regarding dito kay Typhoon Uwan. Ma'am Alexis Tabe primero, inutunta ang signal number 4 is Eastern and Central Camarines Norte. Tama po ba? Apo. Eastern Camarines Sur Opo. and entire Catanduanes. Opo. And signal number 4 naman ang eastern part kan Albay, which is Rapu-Rapu, Opo. then masunod Bakakay, then Tabaco, Malilipot, Malinaw, tsaka Tiwi. yan, Malilipot, Malinaw, Tiwi. Malilipot, Malinaw, yun. Okay, sige. That's number 4 sa Albay. Number Opo. 3 is yung rest kan Camarines Norte and Camarines Sur Opo. and rest of Albay. So, day naon ang bitan Opo. Kasabago. Then, the whole Sorsogon, including Ticao Opo. and Burias Island. Opo, tama po. Then, number 2 is yung Masbate. Opo. Okay, now, kasubago sa release nindong bulletin, ang location po kan Bagyo is saan po? Sa 195 kilometers east ng Virac, Catanduanes. Yung coordinates po, Ma'am Alexis Tabe. Opo, 13.8 north, 126 east. 126 east. Okay. So sa iyang kusog Tabe, Opo. yung kusog niya, so puwersa, Opo, so maximum sustained winds ay nag-abot ng 175 kilometers per hour. so doon Tabe yung gustiness. Opo, 215 kilometers per hour. Ano po ini Tabe? Lalong nagkukusog Tabe? Opo, lalo pong nagkukusog. And medyo haranin na nga siya sa super typhoon category. Kung mag-185 ito sa mga susunod na oras ay upgrade na ito, no, sa super typhoon. So tronta, sarong pirma na sana, super typhoon na ini. Ano po? Opo. So, kung so sa iyang sustained winds, maginang 185, super typhoon na siya. Opo. Okay. Dingo niyan, nasa 175 na kiti, na mga 10 points na lang. Ano po? Opo. Okay. Kumusta ang mga factors na posibleng magpakuang kayo ni, mag-classify bilang super typhoon? Kumusta sa mga ingrediente? Presente ba Tabe? Opo, bali favorable pa rin ang environment dito kay Uwan, kaya
dakulaon ng tsansa na ito ay mag-intensify. Okay. Now, Since ang mata nito ay nasa dagat pa. nasa dagat pa sumata ano po. Opo. Pero ininang ihapot ko, sulawas kan bagyo, nakalaog na tabi halos ang bilog na Bicol. Opo. Okay. Actually, sa mga istasyon tadigdi sa Southern Luzon ay may mga reported na kitang mga pag-uuran na since midnight pa, pati kang wind gust, no? Mhm. May mga reported wind gust na din kita. Okay. Now, kumuaro kay nasa laog na halos gabos na probinsya kan Bicol sa lawas kan Bagyo, ang pinakarani duman sa sentro kan Bagyo is tama ba? Catanduanes? Opo. Okay, which is yun na nga na ito 195 kilometers east of Verac, yung center iyan ano? Opo. Okay. Now, ang direksyon niya is pareho mang giraray po. Opo. Pareho man po ang ating direction as of 5 a.m. So dai na what are the chances na lumiwat pa ini? Very slim na ba? Opo, since malapit na ito sa kalupaan ay kung magbabago man ng direksyon ito, medyo maliit na lang yung chance or konti lang yung diferensya. Mhm. Ang speed niya is gura no tabe, pira? Maintained man po sa 35 kilometers per hour. Okay. Now, sa arog kaining distance tabi, yung Virac, ano po, no arin ninda tabi ma-experiensyahan paan posibleng pagdeteriorar, pagkusog nin kamugtakan kan panahon duman insofar as yung winds and rains is concerned tabi sa Catanduanes. Actually, sa ngunyan po ay matiinan ninda yan and expected na natin na throughout this morning, no, mararanasan nila itong lakas ng hangin and continuous rainfall. Ining hanggang mag-agahon tabi, hanggang aga taon-taon na udto tabi, Opo. Catanduanes is concerned. Ano po? Opo. Maximum winds na pwedeng ma-experience ninda within that the time frame tabi. Opo, kung in the event na itong si Uwan ay maging super typhoon, ay expect natin na more than 185 kilometers per hour. No? Yung maging kusog ng paros dyan sa Catanduanes. More than 185 within Opo. that time frame. Ano po? Opo. Okay. So, volume kan uran, kumusta tabi, Catanduanes is concerned as reference point. Naputol na si Joshua, pakiridial, ano, maridial po si Joshua, ano tabi, Joshua, ridial, Ma'am Alexis, sorry po, napuputol yung aming mga calls, ano, wait namin yung kwan. Dumana kita sa rains, gulpen nag-antaway sa tuwi sa Catanduanes, tabi, brace for more, tabi, we should brace, we should pray. Okay na? Wala na? Ako madial kay Joshua, ano? Okay na? Hello po. Ma'am Alexis, sorry, naputol po. Now, dumana kita sa rains, so uran, kumusta po ang volume kan uran na ma-experiensyahan ngunyan kan mga taga-Catanduanes? Opo, same scenario pa rin po as per sa tuyang weather advisory na intense to torrential pa rin ang tige-expect nato na mamatian sa Catanduanes. Yun. Throughout ining morning sa Catanduanes? Opo, and even pag nakalagpas na ng konti, itong si Uwan ay syempre pasok pa rin yung kumbaga yung ibang side nitong bagyo. So possible pa rin na may mga pag-ulan pa rin. Even makaagin itong bagyo since malaki nga ang sakop nito. Yes, oo. May pinag-unang bitan ka, madam, na may possibility na mag-landfall Apo. yung sentro, landfall sentro, pero ngunyan, pigtatamaan na yung Catanduanes, so sentro, pwedeng magkibrada ning diit tabi and tumama mismo yung sentro kan bagyo sa Catanduanes? Opo. Bali sa ating track and intensity outlook, ay nakikitaan na natin ang possibility na mag-landfall ito dahil sa sobrang lapit nito sa mata. Okay. Now, kung in kaso mag-landfall yung mata mismo kan bagyo sa Catanduanes,
ano ang ma-experiensyahan ninda during the landfall tabi? So pag-agi kan mata, paki-explain. Opo, bali kung ang landfall ay dito sa Catanduanes, ma-expect po natin bukod sa yung lakas ng hangin, yung pinakamalakas na hangin no na dala nito ni Uwan, ay possible din ang storm surge no within dito sa area or coastal area na tatamaan nito. Yun, paros, uran, storm surge. Opo. Okay, now, during the time na yaon ang matakan bagyo sa Catanduanes, ano ang ma-experience nila during the time na yaon sumatakan bagyo sa Catanduanes? Opo, bali yung nasa may eye wall po, ito yung pinaka makaka-experience no, ng malakas na bugso ng hangin. And syempre yung sa loob nitong mata, medyo mas mahina yung hangin dito. Pero ayun po, since mauna namang tatama yung gilid nitong bagyo. So ayun po, may makusog na paros, tas medyo maluya, tas makusog giraray. Yan, gustong sabihon, magkakaigwaning lull period during the time na ang matakan bagyo yaon sa inda. Opo. Makalmada. Opo. Then, pagkatapos kan, yaon na sa oribada naman, kan makusog na naman na paros budauran. Opo. Okay, now next question. Igwa na po kamo badam ning estimate tabi, if ever lang po, gura no kadakula, ining matakan bagyong si Uwan tabi. Actually po, yung mata is nga buro bago po ang size nito. Actually, kaso bago, tighihiling na mo digdi. Ang gari nagasadit. From kasubanggi na medyo may kalakihan yung size nito. Yun. Sa ngunyan medyo nagsadit. Opo. Okay, pag nagsadit yung matakan bagyo, ano ang gustong sabihin kan in relation sa puwersa kan bagyo tabi? Nagkukusog o nagluluya? Actually po, pag ganyan na nagsasadit ay nagkukusog. Yan, okay. Since mas nagiging tino yung ano nito, yung bilog, so mas malakas yung hangin compared to nakawagas bagay yung bilog. Opo. Now, Opo. naihapot ko Ma'am Alexis, kung gura ano kadakula, so kabilugan kan matata, duman niya to makukompute, mai-informaran so mga tawo kung pirang oras o pirang minuto magkakaigo ning lull period sa inda during the time na yaon ang kuan ang ang mata. Pero kung medyo sadit, medyo horali ipot ang lull period. Ano po? Opo. Okay. Ano ang advice nindo kung yaon ang lull period, yaon ang mata kan bagyo sa sarong lugar? Ano ang advice kan Pag-asa tabi? Opo. Bali, dahil po kita mapakampante, no? Since hindi pa man nakakalagpas itong bagyo. Bagamat makamati kita ning diit na lull period, ay expect man gila yun. No, yung paros ay magpukusog pa din once na magpass itong sentro ng mata, at yung pag-uran ay still present pa rin throughout nitong passage nito ni Uwan. Kumbaga maaribada na so timog. Opo. Now, we leave Catanduanes, pinag-priority ta iyan, digdi sa Albay tabi, pira more or less lang, tabi sa kuan mo dyan, sa estimate mo, ang distansya ta away from the center of the storm tabi, yung Albay Legazpi is concerned tabi. Go ahead po. Opo, kung reference point na to itong Legazpi, ang pinakaharani yung mata dito is sa umaga ng 9 a.m. At yan, approximately mga 160 kilometers yung distance natin sa mata nitong bagyo by that time. So yun na yung pinakamalapit, yung mata sa atin. Okay, 9 a.m. We are more or less 160 kilometers away from the eye and nasa laog kita kan lawas kan bagyo. By that time, mga pirampuer sa kan parusan sa tuyang i-experience yan tabi digdi sa Albay Legazpi is concerned by that time?
Opo, bali kung mag-intensify itong si Uwan, maging super typhoon, ay possible na more areas dito sa Albay, kabilang ang Legazpi, na maging wind signal number 4. And in that case, no, possible yung 118 to 184 kilometers per hour na kusog ng paros. Maximum 184. Opo. Okay. Mga pirang oras po tabi, ang time frame 9 AM sabi mo pinakarani kita, mga pirang oras tabi makaka-experience sa more or less kan araw ka na puwersa ning paros. Opo, mga 0 o 2 oras po, no. Yun. Oo. Taking in consideration na makaskaso speed 35 kilometers per hour, ano po? Opo. Yun. Now, so rain nadara niya during that time tabi, Legazpi and Albay is concerned. So volume kan oran tabi. Opo, bali sa rainfall naman, sa ating weather advisory, no, ay intense to torrential din ang expected sa buong Albay dahil andun tayo sa inner na rain bands, no. So dito ay yung makakapal na ulap ay magdadala ng mga paulan. Yun, opo. Ma'am Alexis, kung ikaw kapatabing idagdag, go ahead po, we will listen. Opo, idagdag ko lang po na mag-iingat po ang ating mga kababayan, lalo na po yung mga taga Catanduanes, since kita po ang pinakamalapit, no, dito sa mata ng bagyo. At possible nga po, bukod sa paros, sa uran, ay pati rin ang storm surge ay nagpo-pose ng hazard dito sa coastal areas ng Bicol region. Din po, patuloy po na mag-antabay sa official weather updates ng DOST Pag-asa para po sa development or possible changes nito ni Bagyong Uwan. Ma'am Alexis, thank you so much. God bless. Ingat ka mo dyan. Apo, thank you po. Ingat din po. Joshua? Alright, tabi Sir Pio. Mhm. Si Miss Alexis Rui Vivar para sa latest tabi Sir Pio yung kamugtakan ka na panahon. So iyon na baga nailagawan- so oro istorya ta sa mobil an bakbakan ngunyan managan na aldaw. Ngunya na aga tabi mananggad ka Sir Pio. yan. Actually, dawa sabi ni Miss Alexis, mga alas 9 pa, pero talagang matik na Sir Pio, kusugkan para sa Sige daw, paki-describe na daw. Sige daw. Ang senaryo tabi Sir Pio, mga 5 segundong kusugo ng doon kan paros buda oran, tapos may segundo man na medyo minapahingalaw, tapos bigla naman na para Sir Pio na makusog na paros. Yun. Yan ang sitwasyon. Nagkusog na naman yan. Nagalabyog na ang mga puon kanyo. Sige Sir Pio sa may atubangan kan Pag-asa Southern Luzon. Baka madangog man sa Aber, sa paki-stretch, kapod. paki-stretch ang arm so kaya kung mamomonitor ang bugso diyan ka. Yan. Yan Sir Pio ang kusog kan na paros digde. Oho. Talagang naghahagawak naman tabi Sir Pio. In fact, ang paros ni pati Sir Pio, bago sa nabagusugari sa taas, grisundo sa baba, abot. Yan, tama. Uli nga ning hababa na puon kan tapayas, digdi sa may puon ka, ay sa may tangod kan Pag-asa. Tumbado na. Tumba doon sa tapayas. Pero hababa sa ining puon sa tapayas, sundo sa nagsiguro sa sa bewang ko. Correct. Pero tinumba na kan paros tabi Sir Pio. Kaya talagang makusog na doon kan paros, pati an oran, nagkukusog budak minaloya. Okay. Pero sostenido na tabi ini Sir Pio nga oran, dahil naman magpuon pa so kung mag alas 12 sundo sa ngunyan dahil naman nagpundo ang oran, pero ang paros itong paniluway-luway na Sir Pio yung nagkatagakusog. Okay, so ingat ka mo ha, yung mobile, pilion na lang sa lugar na kayang i-penetrate and kung dai, pinaka-nearest na pwedeng i-shelter, Pag-asa. Tangan ni masustineran taan na komunikasyon. Ang ikonindong shelter, i-consider nido pag take off nido diyan, so pinakamadali ka mo makabalik is Pag-asa. Kaday dapat kita mawaran ng contact diyan tabi as the day progresses tabi Okay, naging-difficile naman Sir Pio ang paglalaog mo dito sa Pag-asa may bit pang lakawon. Yes, oo. Talagang magsiwang-siwang ka naman sa paglakaw kusog na ang rapaskan paros talaga tabi Sir Pio. So i-consider na lang kung kaya pang mag-penetrate diyan physically sa luwas,
dahil na masyadong magpilit ko din na kaya we should stay na dyan sa Pag-asa because yung weather bulletin ang importante this succeeding hours tabi. Roger, copy tabi. Sige, sige. So yun mo na yan, na latest na to, Alidig sa Lawas, with Boy sa Mobile, George Pabino, DCGB. Bueno mga tugang bago kita magtapos nagkakapirang minuto na lang almost 20 minutes tawan taning general rundown sa mga informasyones mayor na informasyones na nag-abot po digdi sa satuy ang manaturno sa coverage kang DCGB AM masin kang 97.1 OKFM basado sa pinaka-latest na bulletin na ipinag-release kan Pag-asa ipinagpahayag ni Madam Alexis Ray Vivar Pag-asa weather forecaster Legazpi City, almost super typhoon na po ining si Juan. And it is gaining more strength. Dakulaon ang posibilidad na mas lalo pang magkusog ini and maging super typhoon por dahil taan mga kondisyones na yaon dyan sa palibot kan bagyo sa kadagatan, favorable gabos tabi yaon dyan. Kaya primero, we pray, and ikadua, we brace for more. And listen intently sa broadcast kan DCGB tabi po. Now, uni po sulaman kan bulletin kan Pag-asa, alas 5 niya na pagkaaga, ang sentro kan bagyo pinagkakarkulo nasa 195 kilometro Iste kan Virac Catanduanes. Yan. Iste kan Virac Catanduanes. Ang sa iyang coordinates, 13.8 north, 126 something east. Tabi yan. And ang sa iyang puwersa, 175 kilometros sostenido. Minadoon 215 kilometro por hora. Ang super typhoon tabi dapat 185. 10 puntos sa sana madali nang mo 185. This is near super typhoon category. 175 ang present niya nga sustained winds. Ang sa iyang doon is 215 kilometers per hour. Ang sa iyang direksyon, ang dalaga niya is weste-norte-weste sa kaskas na 35 kilometro por hora. Ang sinyal numero 4 na kaitaas, este as in Central Camarines Norte, este kan Camarines Sur, bilog na Albay, o ay bilog na Catanduanes, I should say, bilog na Catanduanes, and sa Albay tabi, ini pong Rapu-Rapo, Bakakay, Tabaco, Malilipot, Malinaw, Tiwi. Senyal numero 4 sa Albay o Tronta, Rapu-Rapo, Bakakay, Tabaco, Malinaw, Tiwi, Malilipot. Senyal numero 3, Camarines Norte. So natatada na lugar kang Camarines Norte and natatadang lugar kang Camarines Sur, natatada kan Albay, bilog na Sorsogon and Ticao, Burias. And then sinyal numero 2, Masbate. Dahil po ning sinyal numero 1 na malarugar sa Kabikulan. That's the intensity kan bagyo ngunyan, tabi. Now, insofar as Legazpi City is concerned, ang distansya ta sa bagyo, pinakarani, taod-taod na alas 9, distansya ta sa mata kan bagyo, insofar as Legazpi is concerned. Alas 9 taod-taod na aga, 160 kilometro an rayuta more or less hale sa mata kan bagyo sa alas 9 ning pagkaaga taod-taod. And during the time, tabi, magkakamati kita nin maximum na poco mas o menos 184 kilometro por hora na doon nin Paros. O Tronta, 184 kilometers per hour more or less. Sa laog nin mga saro hanggang 2 oras.
kasabay ang torrential rains, makusog na rains, uran. Ini po, albay na ang pinagururunan ta, Legazpi as reference point. Utronta, alas 9 taon-taon na aga, ang distansya ta sa Matakan Bagyo. Kung muna sa lawas na kita kan Bagyo, gabos na lugar sa Bicol, nasa lawas na kan Bagyo. Ang Matakan Bagyo, alas 9 nin aga taon-taon, kung albay ligasyon pagururunan, distansya ta sa Matakan Bagyo, 160 kilometro ang rayo ta. By that time, ang paros na ma-experience ta, 185 kilometers per hour. Sa laong ning saro o 2 oras po mas menos, may makukusog na uran. Torrential. Now, balikan ta po dyan sa Catanduanes. Catanduanes tabi, nasa may eyewall ka mo kan na bagyong si Uwan. And yaon ang possibility tabi na magkaigwanin landfall. Pag sinabing landfall, sutahaw kan bagyo, maagi mismo dyan. May dakulaon na posibilidad. And kumo arog kaan ang sitwasyon man, ang distansya kan kunyan, kan Virac, akan kunyan, kan Matakan Bagyo sa Virac, Catanduanes is 195 kilometers east of Virac. Ang ma-experiencean nindong paros dyan tabi, ngunya na aga, hanggang maghapon, is kung magi-initabing super typhoon, more or less 185 kilometers per hour. Tabi. Ining maghapon, throughout morning, tabi. Kung maging super typhoon, that's the maximum. Maximum. And torrential rains, tabi, andaraman ka iyan. Pag sinabing torrential rains, makusog na uran, an ibubuhos. So, iyan tabi, in a nutshell, an kamugtakan kan bagyong si Juan. We should pray, and we should brace for more. Ang sabi ni Madam Alexis Roy Bibar, very slim na ang chance na kumibrada pa inining todo pa wala or kumibrada pa tuo, but who knows? With our prayers and with our faith in God above all, tibaad magkaigwaning milagro. Chief Tech Ramir? Tibaad lamang, Ama kong Diyos tabi. Kahirakiman. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Aramon ta daw sitwasyon man dyan sa kinabumugtakan ni kumpadreng Alarmari. Okay ba yung linya ni Padingal? Day naputol. Diyos maray na aga Padingal. Location and what's happening? Thank you so much sa padidigdi sa southern part kan Legazpi. Mati na ang bagyo. Nagkukusog na ang doon kan Paros Oran. In fact, sa mga kahoy nga ni biyo naman nagdalabyog ang mga sanganin kahoy ngunyan. And padagos namin na kusog. Although na bako siya sige-sige, may segundo na minapundo siya, pero mina doon nagkapirang segundos. Kaya mantinido na ini, mga obserbaranta, mga 30 minutes na gayod na siring kani ang sitwasyon. And maliputon maray ang uyop-uyop kan Paros. And reparo ko na sa taas na parte talagang nagkukusog and apektado na ang ibang haralangkaw na kahoy and ibang pang mga pananom tabi pade sa brown out na ining southern part kan Legazpi and ayan nagkusog na naman nagdoon na naman tabi pade ang Paros Oran. Hindi ko mo dito ang pag-aasa. Talagang expected na lalo pa ining magkukusog sa mga masunod na minutos. So, mararay naman ang mga tawot kasabang lipa. Naka-ready na sinda. Kaya dahil ka tawong mahiling sa luwas. Dahil nga nita, siyempre nag-iingat na kan pag taga-doon ng unyan kan Paros as in Oran digdi sa southern part kan Legazpi. Mga pirang minutos ng araw ka ng sitwasyon tabi kumpadreng Al? 30 minutes na tabi ini pade na siring kayo ibig obserbaranta lalo pang taga doon nagkukusog and weather situation digdi tabi pade sa
Southern Park and Legazpi. Sige, ingat-ingat yan, kumpadre Al. And shout out lang sa mga situation na dyan, tabi, ano? Yes, okay. Sige, tabi pa de. Yan naman na an update digdi. Thank you. Thank you so much, kumpadre Al. Hali dyan sa Southern Barangay kan Legazpi. Apudan ta daw, tamay nag-contact sa tuya sa Virac, si Sir Mong, kan yung mga ferry boat yan kang Calixta, makusog na daan doon kang paros dyan, nasa Virac sinda, kumusta daw ang sitwasyon niya dyan sa Virac, Catanduanes, si Sir Mong. Sir Mong, baka nakabonitor ka dyan, nag-upload tabi ko sa iyo, pakidescribe lang ang kamugtakan dyan, yan, okay, si Sir Mong, baka busy, dumang kita sa sarutang pag-iriba man yan, si kumpadreng Eddie Rodulfo, si Pading Eddie na Rodulfo, dyan po sa Catanduanes, sa Virac mismo tabi, aramunta kung ano na ang kunyan dyan, ang sitwasyon. Sandali, may nag-upload si 1569, nag-upload 1569, hello, good morning. Hello po, good morning Sir Pio from Virac, Catanduanes po. Ay, upo, si Say po tabi ini. Jonathan Amaro po, sir. Jonathan Amaro. Oo, sa ingkang eksaktong lugar dyan sa Virac tabi, Jonathan? Ay, sir, sa Fiat Seminary. Sa Fiat Seminary, harani sa Opo. Katsu, harani sa Catanduanes State Opo, University. opo. Pakidescribe mo niyan kan panahon dyan sa Virac, go ahead. Makusog mo na po, sir. Mga 130 kilometers na po siguro ang kusog na niningangin Budauran. Pakidescribe kang kusog, nagsisiriwik ba, Ayun na po. Basti nakakarado po, bita na madara mo po na nagsisirit ang mga paningangin. Okay, ang uran, Tunay na po yun, sir. tunay na, nako. Yung uran, sustinido ba? Ayun po, halos sabay-sabay na po ng hangin, sir. Daing puro pundo yan? Yung uran po, ang hangin, pero ang hangin, iyon na po, halos diretso naman. Diyos ko, okay. Now, mga pirang minuto sa tabi iyan, Minsan pa lang pong mga 5:30 po siguro, sir. aday palang nahaloy. So, ingat, Opo, opo. ingat. Dahil magluwas, stay in safer grounds, tabi, in safer place, tabi, Sir Jonathan. Ayun po, sir. Thank you Oo. po, sir. Salamat Sige, po. ingat ka mo dyan. Salamat sa tiwala sa DCGB, ha? Salamat. Always CCTV po, sir. Sige, God bless. Ingat ka mo dyan sa Fiat tabi. Yan, seminaryo yan sa Fiat tabi. Ano po? Now, kuwan pa kita, Virac is concerned tabi, si Pading Eddie na Rodulfo, aramunta, baka lamang makatauduman ning sitwasyon pa sa Virac, tadyan, mga alas 9 pa yata daw, akwan pa ining morning aning ini, pagtama dyan, ay wole, kaya duro-diretso po yan, kaya tabi, brace and pray for more, tabi, maganda, tabi dyan sa Virac, and siyempre kita digdi sa Legazpi, tabi, and Albay, i-pray man po nindo kami, naan sa muyang mga ekipahes, dahil man madistroso, and kaming mga yaon man digdi, dahil man po mapiligruhan tabi, yan, sarong dial pa, duman sa Virac, yan, kundi duman kita giraray sa, kunyan, sa PDRRMO Virac, kay Bobby na Monterola, pa-confirm ta itong enot na informasyon man na matindi na ang doon kan paros Budauran duman sa Virac, Catanduanes. Yan. Dahil nakitang kontak duman sa norteng parte. Yan. Nagring pa ang cellphone ni Sir Bobby na Monterola kan PDRRMO Catanduanes. Hopefully, matawang kita ning oras, if ever busy, we understand itabi human nagadaan sindaan na sa Sir Bobby, good morning giraray tabi. Opo, we're on air giraray tabi. Kumusta na ang panahon diyan? Tamay naapudan kami from Fiat duman sa may Katso, matindi na daan doon kan Oran Budaparos, dahil na daang pundo diretso da tabi. Sir Bobby, could you confirm tabi? So itong pag-upload mo, pero di pa niya naabot sa peak sa peak ni strength niya. So diretso na talaga ang Oran Budaparos diyan. Ayun na yun eh. Iyon na. Ang description kaso naapudan mi kasubago biudan nagsisiriwik.
Oh, tas mo mga wire. Oho, iyo talagang iyo na no. Okay. Sabi nga Iyo ni, na. tunay na daa. Jesus Mariosep. Nako. And so pag-asa, nakahuron mi na, nearly super typhoon na tabi, Sir Bobby. Iyo, sana di man. Nearly, Ano lang, kung na 175 na yung 175 na yung sustained, ang super typhoon, 185 eh. Ay, sus. Halos oh. super typo ka talaga ni. Ay, Diyos ko. Oho, di kumusta ang preparasyones dyan? Kung di ka mong advice tabi, virak ang nakuan, katanduanes tabi, ang perming na may mensionar tabi kan pag-asa. Go ahead, kung di ka muning dagdag pang informasyon. Ito lang sa tabi PPO day na mag-venture sa luwas. Stay put na kita yun na ini. Yun ang pick-upon na yun makusog na turos. Kaya stay put, day na mag-venture sa luwas. Alatunta na lang ining magupa. And, Yan na po. and God above all. And prayer na lang po. oh, and kuan, bako we are not new. Sa araw kaining sitwasyon sa katanduanes, bakong bago ini sa to eh. Of course, takol na kitang inagihan. Alam mo naman ang mga katanduanes. Basta may abot na bagyo, para di ang laban. We will be here, tabi, Sir Bob. Kung ano man, we will be here, tabi, Andy si GB. Okay, sige po, Pio. Thank you. Thank you. Si Sir Bobby Monterola, kan PDRRMO Katanduanes, confirming yung sitwasyon duman ngunyan kan kamugtakan kan panahon in relasyon kan bagyong si Uwan. First District kita kay Pading Jomar Bian. Pading Jomar, good morning. What's happening tabi? Pading Jomar. Salamat, Paring Pio. Good morning sa mga parantabay. Mauran, maparos na digdi sa First District, location ko sa malilipot Paring Pio. Taday na ako nagpura sa pang mag-Burobalyo. Sa ibang mga banwaan, nag-contact na lang kita sa tuyang mga kamidwid. Ang paros, digdi sa banwaan kan malilipot, makupaman makusugon, kaya pa nga ni kanuning ng may nag-aagi sa tangod ko na nakapayong. Kaya pa kang payong. Walang iyak. Dahil pa Pero nagbabaro. so ano ini? So nakiki-iskrimahan sa paros. Pig iskri masupulot kampanya. Ay ba, so kung sa'y nan hali ang paros, isa iduman iya tumang bigla ang payong. Si sabat. Iyo man na gano'n. Pag napasinala ka ng gulo, nababalik ang payong. Tama man ang ganda sistema. Iyo mas ka ko, iyo magibo ka ito. Kung nagapayong ko, ihampang ko ang payong aber. May nagralakaw-lakaw ng maliwanag na. Nagralakaw siguro may mga mother malamang na may bukas pang bakery ka ni. Iya. Mother spoiler ka din eh. Magayong pagirilingon ang mga skill kan mga skill mo gaya ni Paring Pio. Bako ini basta-basta makalakaw ka ki mga duwang bloke na day na balik ang payong mo. Matipayong ka. Champion ka. Ikan champion. Aral sa kanya. Champion. Roger na. Sige. Nakikis-cream sa parusan mga nailin niya itong nagralakaw na ini. Siguro, kadang ang iba digdi, kasabago, may nadulok ako, mga evacuation din na nagluwas sa Mabakal gani. Susaro kasabagong madulok yung pa, mapasiring sa harong tamariparo. Yan ang sitwasyon Paripiyo. Pero Kapading Jomar, kidding aside, baging maikmat kita, ano yan, kalmado dyan? May paros-paros na Paripiyo. May paros-paros. Pigi ko kalmado baka kung consistent. Bakong consistent. Pero pag uminaabot ang sugaro bugso, pwede naman magputol ki sa radit masaka. Iyo tama. Pero dugay na ini. Wala pa nga sa katanduan ni Subagyo. Dahil pa nga ni baga naglandfall gaman. Kung sakali man. Maglandfall. Pero nasa lawas akan bagyo kita. Ayun. Sige. So, yan ang sitwasyon na paligid pa eh. O nga ni, nasa luwas ako, nasa ano ini, digdi sa, ang parasali sa may likod ko, kaya di ako nadudumog. Darakang manipison ang uran, Paligpiyo. Bako pang makusukon. Yan ang sitwasyon mo niyan digdi. Sana kung magbaguman, dahil na magkusok na maray, dakulo na naadit. Dakulo na kung
siging rapot sa kuya, kunya na aga na sa message. Salamat nga yata, tranquilo na, makakaturok na kita. Sabi ko, dahil pa nga niya ako nakakanto sa katanduan ni Subagyo. Subata. Nagkaturod kaya sindan na bagyo nagkaabot panggi. Kanak lang kaya pag maaga na okay na ngayon dahil naman niya, pero dahil sinda kaya inform na marami. Kaya sabi ko nga ang cellphone nindo may FM man, pwede ka mo magdaog sa 97.1 okay. Sa kanak lang baga, dahil naman naisipan mo sa radyo pag may kalamidad ang iba. Sige. So, yun yung panimpiyoan sitwasyon sa mga oras na yun. Ito, ma-update kita ka sa mga pag-iriba sa mga amigos sa iba-ibang banuan di sa First District Canal by Jomar Viante, Sikili. Salamat tabi Compadre Jomar, maipapasa ako diyan ay sa imo Chief Tech si Kwan medyo nag-recharge si Kwan ini kaya may video na ipinadala sa tuya coming from Tabaco City. Sa bagay i-audio ko na lang digdi tabi so audio na lang matini 46 second ni. Sige ipadala ko ipadala ko tabi ini bago kita magtapos kay ini o kay sandali standby muna tabi Joshua ha kay sungara kay Jerome yan i-ready mo tabi diyan. And then iyon na tabi. Sige. Okay na? Tabi sige day mo pa na-receive. Day bali. Joshua, medyo alanganin ako sa oras i-ready mo na lang na report mo kay VP Henry. I-ready mo na lang po na report mo kay VP Henry. Ta kung day mo pa na-receive Joshua, day nagayod ta medyo alanganin na kita. Dapat nang maka-ready man si VP Henry sa programa sa kunyan sa tuyang special coverage iyon na po ini kunyan sa tuyang pinag-abangan na duro-diretsong coverage po kan DCGB. Di primero, okay na tabi Joshua ha. Medyo alanganin na pa mapaaram na kita. Ikuan mo yan kay VP Henry na ha. Ngani makatpo ni tama man si VP Henry, bilog ang istorya tabi, bilog ang programa. And Jerome, okay na po 'yon. Mataod-taod na lang tabi yan. Na video na yan sa pangaran po kang bilog na puwersa, salamat po kan sa indong pagantabay and please mga G manarig mga G makimaherak manarig magsarig sa mahal na Diyos asin magprepara stay put po sa indong safe na lugar na ngunyan. Masunod po si VP Henry and then ako man mabulta naman alas 10 taod na pagka-udto para sa duro-diretso pong pagsiserbisyo kang DCGB. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Mahal na amang Diyos ang magligtas asin ang magbantay. Horacio Imperata